Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paksa lôn peumati bunoe, lôn kalon memang agak terganggu sinyal, atau memang kondisi siaran langsung teungoh leumoh mungkin. Hana lôn kalon interaksi. Jadi dalam hal nyoe, coba lôn teruskan, semoga nyoe beuaktif kembali. Sangat disayangkan memang sinyal hana mendukung. Mungkin dari kiban han lôn tuoh, tiba-tiba hilang, gadoh. Jadi bunoe ka lheueh lôn ceritakan, ka lheueh lôn buka saboh proses pelantikan di PRA. Jadi hana mungkin lôn peugah video lé, ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neukalon video nyang ka beredar, neusimak beugöt. Jadi bunoe lôn coba buka bacut, semoga beuna bahan untuk tapeugah haba. Tapi nyoe hana peureulée lé, bahwa di sinan dalam pelantikan dengan jelas-jelas dipeusumpah bahwa untuk menjaga NKRI di Aceh dan menjalankan mandum aturan-aturan hukum nyang na di Aceh harus berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila nyang ka dipeusumpah, dan harus pula menjaga NKRI. Dan lom harus meusumpah lom bahwa mandum kegiatan nyoe berdasarkan Republik Indonesia. Jadi hana berdasarkan lain. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bahwa di PRA baru pun, singoh pun, lusa pun meugantoe lom, sumpah jih saban. Bahwa mandum aturan hukum nyang na di Aceh nyoe harus memperkuatkan hukum Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Jadi hanjeuet bertabrakan. Jadi nyoe kheueh bermakna MoU Helsinki nyoe, nyoe adalah hana bermakna ketika bertabrakan dengan hukum Undang-Undang Dasar 1945. Maka lôn sampaikan bunoe bak saboh paseue bunoe nyang ka putôh nyan, yaitu MoU Helsinki nyan adalah sebagai surat ka dipeubloe ideologi perjuangan Aceh Merdeka oleh Peureute Malik dan rakan-rakan dan dikawai oleh Panglima Bati Muzakir Manaf. Cuman saja lôn peugah bunoe, dipeubloe nyoe rakyat jih mantong bisa menuntut. Karena dipeubloe hana berdasarkan ibarat dalam jual beli, hana pakai materai. Nyan nyang na poin bacut teuk, nyan nyang na ruweueng bacut teuk bansa Aceh jeuet tatuntut kembali kepada ureuëng peubloe nyan. Arti jih nyan taanggap MoU Helsinki nyan ilegal, nyan hana sah. Karena hana berdasarkan na saboh surat perintah daripada wali negara Aceh untuk menyatakan bahwa MoU Helsinki nyan memang disetujui oleh Wali Teungku Hasan di Tiro dan oleh para tokoh-tokoh rayeuk lain di luwa nanggroe. Nyan hana saboh surat rekomendasi yang menyatakan dengan tegas atau berdasarkan pidato wali keudroe menyatakan bahwa MoU Helsinki nyoe ateueh instruksi dan ateueh perintah wali Teungku Hasan di Tiro. Maka di dalam video-video nyang ka awai ka lôn peugah wali hana terlibat dengan MoU Helsinki. Nyoe kheueh ruweueng bagi bansa Aceh nyang tinggai sisa bacut treuk untuk jeuet tapertanyakan persoalan Aceh nyoe bak si Malik ngon bak si Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Nyoe kheueh nyang lôn sampaikan seulama nyoe, nyang alhamdulillah uroe nyoe mandum bansa Aceh bansigom donya ka geuteupeue persoalan nyoe. Nyang gohlom geutuoh adalah kiban cara cari solusi jih. Nyoe kheueh disebab hana cara solusi, dikarenakan pengkhianat-pengkhianat nyoe mantong dipeugöt sistem pengkhianat dan dipeulalé-peulalé bansa Aceh. Nyan pun ka sabe lôn peugah seulama nyoe. Jadi, ketika uroe nyoe mantong tapeutheun pengkhianat nyan hana meuoh awak partai awak droe, maka hana solusi untuk persoalan Aceh. Berarti Aceh, ideologi Aceh nyoe jelas ka dipeubloe dan hanjeuet lé tabatalkan ketika geutanyoe hana tapeubateue dilée sistem pengkhianat-pengkhianat dan turunan-turunan daripada MoU Helsinki nyan sendiri. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Maka oleh sebab nyan, di dalam geudong, maka sesuai dengan judul, 3 menit dipiek bendera. 3 menit nyoe pi kon ngon tiang. Dipiek bendera dibentangkan. Lagée ureuëng bentangkan bendera sepak bola, lagée ureuëng bentangkan spanduk. Nyoe keuh dibentang. Nyan kon saboh simbol negara, nyoe dibentangkan meunan. Nyan hanya sebagai bendera yang hanya untuk menyatakan nyoe bendera negara, tapi kon untuk berlaku sebagai sistem di dalam saboh negara. Nyoe harôh neupaham. Jadi, bék dipeungeut droeneuh sepanjang masa, bék sabe-sabe droeneuh keunong peungeut. Nyoe keuh dalam siaran langsung nyoe, meunyoe peureulée neutamong, lheueh lôn bahas lé bacut treuk, barô jeuet neutamong ulôn droe bék sampai putôh. Bunoe ka putôh, karena na ureuëng tamong siat putôh. Jadi harôh lôn sampaikan ilée. Oke, takeumbalikan bak judul. Bahwa dipeuék bendera 3 menit nyoe peue maksud? Ha, jadi maksud jih nyan saban lagée lôn peugah yup not, nyan kaset putôh diputa lom. Nyan kaset ka basah, kaset ka hana lé leumah su, dipeubeusu lom. Deungon ditampil lom lagée sot seakan-akan kaset nyan jeuet tagunakan lom. Rakyat bansa Aceh bansigom donya hana peue, hana soe jak peungeut lé. Ka geuteupeue deungon beureukat geutanyoe peugöt siaran langsung, deungon beureukat geutanyoe tapeugöt peunerangan-peunerangan hana pri dari 2008 sampai uroe nyoe gohlom tapiôh, alhamdulillah bansa Aceh ka muphom. Tinggai dinoe tamita solusi bersama-sama. Maka lôn serukan, wahai bansa lôn, nyang dari Tripoli, dari Ketua Mualimin, dari TNA GAM, TNA Inong, u mandum geutanyoe meusaboh uroe nyoe. Tacok alih peusoalan Aceh dan ulama, teungku dayah meusaboh geutanyoe. Tapeugöt saboh peurhitungan teuhadap peungkhianat-peungkhianat nyang ka dikhianati dan ka dipeubloe peujuangan Aceh Merdeka seucara hana sah. Nyoe icok péng, icok jabatan, tapi hasil dari peubloe peujuangan. Peujuangan nyoe mantong jeuet tatarek keumbali, karena ibarat jual beuli, hana ipeugöt matrai, karena MoU Helsinki nyoe lôn peugah, nyoe hana kuat huköm, hana landasan huköm, hana sapeue-sapeue, nyan kosong. Ka lagée ureuëng meujanji bak warong kupi, hana pakek sapeue-sapeue, "Hai, kabloe barang lôn, ka jeuet padub kabayeue, sekian." Lheueh nyan watée tagih hana bayeue lé. Nyoe meunoe cit. Ha, jadi keukuatan saboh-saboh janji nyoe memang harus na saboh landasan huköm. Landasan huköm seucara internasional, berarti disaksikan meunyoe huköm internasional berarti na PBB. Meunyoe landasan huköm nasional, berarti disaksikan oleh huköm Indonesia, yaitu Undang-Undang Dasar 1945 yang disetujui oleh DPR RI dan dibri saboh keputusan oleh Presiden. Nyan adalah landasan huköm. Nyan nyang membuat keukuatan huköm. MoU Helsinki nyoe hana, lagée meujanji bak warong kupi. Lagée meujanji bak neuheun meunan tameujanji, "Hai, kabloe barang lôn, kabloe udeueng lôn. Ha, sekian, ka jeuet kubayeue singoh." Ha, lheueh nyan, watée bayeue atawa hana bayeue, nyan hana pat lé tameungadu. Karena nyan adalah saboh perdamaian yang hana berdasarkan kekuatan hukum internasional dan hukum nasional. Maka ka meupeuleueh-peuleueh droe inoe. Nyoe keuh saat dimeupeuleueh-peuleueh droe keuh inoe keuh baru tatampilkan kekuatan rakyat. Karena nyang po Aceh nyoe hana jeuet ipulo ureuëng gasoe. Aceh nyoe po rakyat. Rakyat di dalam maupun di luwa nanggroe, bansigom donya, jeuet taambil alih. Peue nyang ipulo nyoe? Maka cara jih, hentikan dilée MoU Helsinki nyan dan turunan-turunan daripada MoU segel lé. Partai politik segel, KPA segel, kembali kepada nyang po rumoh, yaitu GAM. GAM nyoe adalah security, kon nyang po rumoh, nyang po rumoh rakyat, tapi keamanan jih na keu GAM. Karena lheueh ipeubloe nyoe dibubarkan keamanan, karena peubloe hana kekuatan, dimeucok-cok péng, dimeukuet-kuet péng, dimeuseunang-seunang ngon hasil peubloe ideologi Aceh Merdeka. Maka ureuëng nyang bloe seunang lah jih. Seunang, ureuëng nyang bloe nyan Indonesia nyang tamaksud, tapeugah beutrang-trang aju. Perjuangan ideologi Aceh Merdeka dibloe oleh masa SBY, oleh Presiden SBY dimiyueb JK. Ha, dan mediasi jih, ya, si Andri Sari yang di Finlandia dan rakan-rakan jih. Dan meunan cit dari Indonesia. Na yang mensaksikan deungoe haba peubloe. Nah, nyoe tapeugah haba beumudah aja, bék lé peue kheun nyoe tapi saboh pemahaman nyang toe that, nyang ék neupham di ureuëng droeneuh. Padahai bansa Aceh mandum ka geupham. Jadi dinoe, karena Indonesia jih seunang ka ibloe, berarti bubarkan tentera-tentera. Ya, semoga peue nyang ka peubloe nyan bék na lé nyang tuntut. Koh beudé-beudé. Semoga ketika lam perjalanan sigoe bék na lé nyang tuntut-tuntut. Nyan cara analisis yang sangat sederhana. Maka beudé dikoh. TNA dibubarkan, digantoe deungon KPA, jeuet keu mafia, kon lé tentera. Nyan mafia, mafia untuk lindungi nyang dipeubloe nyan. Ha, jadi nyoe bahasa sederhana, hai lé lôn ka treb that ka lôn peugah-peugah, Tapi bansa Aceh ka teupeue. Nyang peureulée takeuneuk peugah uroe nyoe, meunyoe memang DPRA nyan beutôi-beutôi ingin dikeuneuk cok alih keumbali ata jual beuli nyang hana sah nyan, maka panggil ilée Pangdam, panggil ilée Polda, panggil ilée Kejati, panggil ilée pihak nyang beunamé Malik dan rakan-rakan, hôi ilée oleh DPRA jeuet. Hôi lom Panglima Muzakir Manaf, Panglima Tibang nyan, hôi. Hôi peuduek bak meja. Sampaikan bahwa MoU Helsinki nyoe harus na legalitas baru. Peue legalitas baru? Antara lain, sigohlom kamoe bisa selesaikan MoU Helsinki, kamoe bisa peuék bendera ilée. Bisa peuék bendera ilée. Tapi bendera kon bendera provinsi, bendera negara. Jeuet lagée nyan. Meunyoe jeuet, berarti nyan na harapan untuk tapreh MoU. Tapi na batée-batée. Batée-batée jih sibuleuen atau 6 buleuen. Hanjeuet preh sithon, hanjeuet preh 2 thon. Duek pane na treb taduek meunan. Siuroe ka jeuet taduek, hôi Pangdam. Ijeuet hôi. Han ijeuet hôi. Ijeuet hôi Polda. Untuk jak bahas ya, hai jeuet. Karena awaknyan dipeubloe phon berdasarkan hukum ilegal, icaruh mandum. Nyoe persoalan nyang paling rayeuk. Uroe nyoe nyang harus lôn buka laju-laju. Nyoe lôn buka laju-laju, seumoga ureuëng droeneuh paham. Maka solusi jih kiban? Cok alih oleh rakyat. Perdamaian cok alih oleh rakyat. Cabang kiban cara tacok alih? Peugöt revolusi. Peugöt keukuatan rakyat. Tôb ilée partai-partai politik nyan. Tôb ilée kanto-kanto KPA nyan. Bék hôi lé mewakili panglima wilayah KPA meusiploh droe. Hai. Panglima kon 10 droe Aceh. Panglima meuribée panglima ureuëng Aceh. Hana 10 droe. Bék kapike 10 droe panglima inoe nyang tinggai. Hah? Jadi uroe nyoe persoalan Aceh harus tacok alih lé tanyoe, bansa Aceh. Maka lôn serukan, baik nyang peugah droe GAM Bangkit, baik nyang peugah droe Ketua Mualimin Al-Mukarram Tungkuni, baik nyang peugah droe dari Tripoli-Tripoli nyang hana meusapat ngon Mualimin, dan TNA GAM, TNA Inong, panglima-panglima sagoe nyang uroe nyoe ka meukelompok-kelompok, beu le jeuet keulompok meusaboh droe lam keukuatan rakyat. Maka, oleh lôn, Presiden Aceh Independen, mengatas nama rakyat, meumandum keulompok-keulompok nyoe adalah rakyat. Uroe nyoe hana lé ateueh nama nyang laén nilai sementara. Ateueh nama rakyat, maka harus tampil rakyat uroe nyoe. Harus tampil mandum nilai ulama-ulama. Harus tampil uroe nyoe nyang na seujarah lam peujuangan. Ulama pun meunan cit nyang na seujarah lam peujuangan. Ambil alih ilée wali nanggroe nyang Malik Mahmud, segel lé kanto nyan. Segel lé kanto nyan, kosongkan lé, kembalikan persoalan Aceh bak rakyat, bak ulama. Baru kemudian, watée ka selesai persoalan nyoe, ka jelas persoalan nyoe, ka na saboh kepastian, nyan terserah. Meupeugöt segala macam terserah. Tapi tôb lé sementara mandum. Kosongkan dilée turunan-turunan jual beuli nyang hana sah nyan. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh. Bék jak peungeuet lé rakyat, peuék lé bendera siat, sang-sang nyang po peujuangan ureuëng awak partai PA tok. Ka lheueh tajok, bék alasan meunyoe hana 50 plus 1, hanjeuet tapeugöt sapeue-sapeue. Kon 50 plus 1, ka lheueh rayeuk, 60 ka na. Peue 50 plus 1? Malah tamah hanco, watée masa Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf, nyan masa-masa partai PA nyan menguasai. Sampai uroe nyoe menguasai parlemen kok. Tapi justru dia peugöt koalisi ngon Partai Nasional. Ngon Gerindra. Hana teupeue-teupeue dum. Sementara ngon partai lokal droe meumusoh, nyang pake-pake. Nyoe nyang teujadi. Arti jih, nyoe hana jelas. Hana jelas berdasarkan sistem daripada perjuangan. Hana jelas berdasarkan konsep perjuangan. Arti jih damai nyoe hana jelas lanjutan peue nyang harus dipeulaku lé ureuëng nyan. Hanya dinikmati kekayaan, dipeuleueh péng droe maséng-maséng. Maka lôn sampaikan bak ureuëng droe, wahai bansa Aceh, nyoe perdamaian uroe nyoe ibarat ureuëng jak meujanji lam warong kupi. Nyoe ibarat ureuëng jak meujanji bak neuheun. Ha? Nyoe hana keukuatan huköm, hana landasan huköm. Nyoe hanya perjanjian pura-pura. Nyoe beuneupaham lé ureuëng droeneuh nyoe. Nyoe nyang harôh neupike nyoe, bék mandum baik di luwa nanggroe nyang na dawa-dawi sesama keudroe-droe. Hana peukong laju meunurot peue nyang harôh jeuet talakukan. Watèe tapeugah pat peudeh lé kamoe muprang, toh kamoe timbak, bèk haba-haba sot laju. Nyang na nyan keu haba-haba. Harus tajalankan berdasarkan sistem. Karena nyoe adalah yang dipeukong oleh sistem pengkhianat. Maka lawan dengan sistem. Nyoe keuh nyang keuneuk mainkan adalah rakyat adalah saboh sistem nyang hana soe ék lawan. Nyoe nyang lôn mainkan uroe nyoe. Maka ketika awaknyan beutôi-beutôi awak DPRA nyan, kemudian han jeuet disampaikan bak Pangdam, bak Polda, dan bak Kajati, han jeuet peugah, ho cit boh kréh, han jeuet peugah. Pakon-pakon watèe lam prang peugah teuga-teuga that geumuprang? Pakon uroe nyoe untuk tahôi awaknyan tahadirkan, untuk sampaikan, bèk sampai idrop rakyat, bèk sampai korban rakyat? Pakon? Nyoe contoh watèe Teungku Ni dan rakan-rakan peuék bendera, ka jeuet keu makar. Kenapa? Oleh Pangdam, Polda dan Kajati dianggap memang bendera nyoe ka hana sah lé, karena ka lam otonomi. Jadi wajar awaknyan ketika nyoe tajak peuék, nyoe bendera simbol negara. Han jeuet tapeuék, karena nyoe ka tapeubloe perjuangan. Kiban cara tapeuék, didrop lah. Lheueh nyan ka jak mohon-mohon bak Polda. Seakan-akan awaknyan sebagai pahlawan, ék diselamatkan Teungku Ni. Padahai Teungku Ni hana geuyue selamatkan droe, geumeuhabéh-habéh. Karena nyan menurut dalam ideologi Aceh Merdeka, bendera nyoe di Aceh wajib harus berkibar. Nyan menurut ideologi Aceh Merdeka. Dan berkibar kon berdasar, kon untuk provinsi. Han jeuet untuk provinsi. Ha, maka oleh sebab nyan, geutanyoe uroe nyoe ka keunong tipèe di ateueh tipèe. Uroe nyoe ditipèe adalah nanggroe nyoe ka dipeubloe, ideologi nyoe ka dipeubloe. Nyoe tinggai nanggroe teuk. Nanggroe pun uroe nyoe bermakna ka bak jaroe gob. Ideologi hana lé, ka dihapuskan. Nanggroe ka bak jaroe gob. Uroe nyoe tukang peubloe nyang keuh Peuté Malik dan Muzakir Manaf dipeukong, seumoga peubloe nyoe bèk boco. Dipeugöt lah partai-partai. Ha, nyoe harôh lôn peutrang lé laju. Maka bèk jak kibarkan bendera dalam geudong DPR 3 menit, lheueh nyan ka jak peugah di haba akan tapeugah untuk bubarkan MLC. Hai cit MLC hana, cit ka hana nyan. Meunyoe beutôi, kerahkan rakyat, dan meunyoe tapeugah bubarkan, berarti top partai politik. Tinggalkan DPRA, kembali kepada GAM. Nyan baru beutôi. Meunyoe beutôi-beutôi, bèk peugah-peugah haba untuk galak-galak mantong. Untuk peumameh-peumameh, untuk top-top keubohongan. Han jeuet, meunyoe beutôi lôn tantang DPRA nyoe uroe nyoe. Aci seurukan DPRA, DPRK, partai PA nyang sigom Aceh nyang le peundukong awai. Aci seurukan uroe nyoe Gerakan Rakyat bansigom donya sigoe. Meunyoe beurani, meunan cit KPA, aci seurukan Gerakan Rakyat pertanyakan masalah MoU Helsinki nyang ka ipeubloe nyan oleh Peuté Malik. Lakèe tanggung jaweueb. Peue neujeuet, lôn di garéh depan beusama ureueng droeneuh. Bèk neupeugah halé meunoe, neupeugah halé meudeh. Aci sigoe lakukan gerakan nyan. Deungon catatan top ilèe partai politik nyan. Tinggalkan lé geudong DPRA nyan oleh GAM-GAM nyang peugah barokon teuga-teuga that teumimbak. Nyang peugah-peugah peuék bendera bintang buleuen sabe-sabe. Top, karena lam geudong nyan han jeuet peuék bendera bintang buleuen. Karena nyan adalah bendera nyang harôh peuék merah putéh satu-satu jih. Karena berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 ngon Pancasila, ka lheueh kamusumpah lé awak droe aku. Kon hana dasar. Nyoe nyang peureulèe neupham lé ureueng droeneuh mandum. Jadi, silakan dinoe jeuet neutamong, meunyoe nyang tamong silakan. Jroh Teungku Nasir, Teungku Nasir Usman, nyoe kana panyang that, han jeuet tabaca, mungkin eunteuk jeuet tabaca. Oke. Maka oleh sebab nyan, lôn peugah, uroe nyoe nyang na ruweueng bak rakyat. Karena Aceh nyoe nyang po rakyat. Rakyat nyan na TNA, rakyat nyan na teuntra, rakyat nyan na teuntra inong dan agam, rakyat nyan na mahasiswa, rakyat nyan na aktivis, rakyat nyan na peutinggi-peutinggi GAM 76, nyan kheun inoe ka jeuet ka tasimpolkan mandum rakyat ilèe. Ha? Karena tanpa rakyat hana sapeue-sapeue. Karena uroe nyoe ka lheueh tabeuntuk GAM, TNA GAM luar biasa kong, na beudé dibubarkan oleh Malik. Berarti hana lé nyan TNA nyan. Berarti kembali bak rakyat. Nyang na ruweueng geutanyoe berdasarkan bahwa Bahwa Aceh nyoe milék rakyat, hanjeuet ipeubloe lé si Malik sidroe, hanjeuet ipeubloe lé si Muzakir Manaf sidroe, hanjeuet dinikmati hasil ipeubloe lé awaknyan padub droe. Maka geutanyoe nyoe dasar nyang jeuet. Nyoe keuh landasan geutanyoe nyang jeuet tamainkan inoe, laén hana tatu'oh mainkan. Keucuali na sistem neugara lagée sot. Lagée Wali Peugot, na Teungku Musa Natiro, na Teungku Arif Fadilah, na Teungku Gurée Rahman, na Teungku Yusra Habib. Ha? Nyan meunyoe memang bentuk yuem sigoe, berarti saban cit iwoe jih. Peutreun lé MoU Helsinki nyan bersama turunan-turunan nyan segel mandum. Hana soe jeuet lom sampai uroe nyoe. Arti hana sistem negara. Ban hana sistem negara, kembali dilée bak rakyat. Kembali dilée bak rakyat. Bék eunteuk di luwa hana saboh keujelasan peue nyang harôh dilakukan, ka 17 thon. Nyang na seusama-sama keudroe-droe. Nyang na dawa, nyang peugah lé trup meunoe, peugah buka trup meudeh, nyan nyang na. Si ureuëng peubloe Aceh seunang-seunang aju. Dipeukong ngon sistem jih. Hana soe jeuet peugah. Watée lôn peugah, icuriga meunoe, icuriga meudeh. Ipeugah lé foto-foto hana tujan-tujan, ikirém. Nyan lagée-lagée nyan. Geutanyoe hanya tadong foto, ka jeuet keu masalah. Nyang tabahas uroe nyoe adalah keukuatan rakyat nyoe harus tampil segera. Maka lôn surukan, lintas barat, lintas timu, bék lé na keukerasan-keukerasan sapeue. Karena keukerasan nyoe ka lheueh talakukan seukian ploh tahon keureubeuen bansa. Rugoe raya that-that nyang cok mat padub droe, ipeubloe lé ideologi. Maka uroe nyoe harôh taambil alih, tacok lé tanyoe uroe nyoe. Ho nyang taba, taba Aceh nyoe. Lheueh taambil alih, tôb ilée partai lokal nyan. PA tôb, segel. KPA tôb, kembali kepada rumoh GAM. Nyan barô jeuet taseuleusoikan antara rakyat deungon Indonesia. Hana lé antara si Malik ngon Indonesia, hana lé, karena awaknyan ka ipeubloe, nyang peubloe seupihak. Kiban jeulaih lôn peugah haba. Ha? Hana lé lôn tu'oh ulah-ulah lé ka bahasa nyoe. Ha? Hana pre-pre, tapi uroe nyoe asai tageurak lé keutuan rakyat ka lé na nyang halang, nyang hadang. Awak nyang ka mangat-mangat nyang peubloe nyan, ipeungeut bak wilayah-wilayah hantu. Nyang jeuet ijok kupi, nyang jeuet ijok péng 100 ribée. Peue jak deungoe haba nyan? Meunyoe hana ideungoe haba lôn, aci yue surukan lé sigoe lé bak awak nyan, bak awak PA nyan, nyang ka le-le péng, nyang ka rayeuk-rayeuk pruet nyan. Aci yue surukan dilée keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat peutanyakan bak Indonesia ngon bak ureuëng cok damé nyang ka peubloe nyan, ci peutanyakan sigoe. Ijeuet han, kana mangat that inan. Sagai han jeuet, malah hana ijeuet awaknyan dihadang, dihalang ata rakyat nyang cok droe. Maka lôn peugah, apabila nyoe hana cit keukuatan rakyat, keukuatan rakyat terus-terusan kana dihalang, dihadang, dipeupeucah geutanyoe, maka lôn sampaikan 2024, hana piléh-piléh gubunur dari awak nyang ka peubloe Aceh nyoe. Hana lé piléh-piléh bupati awak nyang ka peubloe Aceh nyan. Hana lé piléh-piléh sampai keu keuchik. Nyang peubloe-peubloe Aceh nyoe hana piléh lé awaknyan. Nyoe 2024. Bah icok lé ureuëng laén, ata cit Aceh ka ipeubloe. Ideologi ka ipeubloe. Meunyoe beutôi-beutôi hak ék tageurakkan lé keukuatan rakyat. Nyoe nyang lôn peugah bak ureuëng droeneueh. Hana lé cara lôn peugah haba nyoe. Abéh lôn cara, u luwa dalam ka abéh lôn raon untuk lôn komunikasi. Tapi teutap nyang na lam ulée aduen seubahagian beuh, seubahagian ubit. Nyang na curiga-curiga, fitnah nyoe, fitnah jih, ata peungkhianat fitnah, nyan nyang jicok. Nyan ban ka ulée doa-doa that tu. Ha? Geutanyoe nyang maté-maté tacok risiko, geutanyoe nyang difitnah. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe dum. Maka uroe nyoe lôn sampaikan dua boh hai nyoe sigoe. Meunyoe rakyat han geutem beudôh keudroe kareuna seuruan-seuruan geutanyoe, maka talakée seurukan bak PA, talakée seurukan bak KPA, talakée seurukan bak awak nyang troe-troe nyan bahwa pertanyakan persoalan Aceh, pertanyakan masalah ideologi Aceh, pertanyakan masalah beudé-beudé GAM ka ikoh-koh, dan pertanyakan kedudukan-kedudukan Aceh kiban nyang seubeutôi jih. Tanya, tanyong ilée. Apabila hana ék dijaweueb dalam 1 kali 6 buleuen, maka mandum segel dan keumbali bak rumoh GAM. Nyan barô beutôi. Ijeuet, han. Ipeuhabéh masa 2 thon ka kaya cit, 3 meunét ipeuék beundera ka lé kaya meu-3 thon. Ha? Lé nyan peuék lam gubunur ukeue, peugah lé nyoe tanyoe ék akan meunoe akan meudeh, nyoe nyang rau-rau nyoe laju. Neudeungoe cit lom. Nyoe lôn hana keupeuntengan lôn nyoe lôn peugah haba. Nyang na risiko pribadi lôn luar biasa. Nyoe keupeuntengan droe lôn peugah haba. Nyoe keupeuntengan bansa lôn peugah haba. Nyoe keupeuntengan nasional Aceh lôn peugah haba. Nyoe keupeuntengan ideologi lôn peugah haba. Bék neucuriga keunoe, neucuriga meudeh. Abéh sumpah ka tapeugah. Teutab nyang neucuriga keu lôn. Uroe nyoe nyang peubloe Aceh uroe nyoe meunari-nari ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Hana soe cit cok tindakan. Hana soe ureuëng nyang beutôi-beutôi sampoe ureuëng nyang siôn bulée hana duroh awaknyan. Geutanyoe nyang maté-maté tamong lé lam grup fitnah meunoe, fitnah meudeh. Hana itu'oh peubeda ulée ka do-do dum. Nyoe maka lôn seubut keu ureuëng-ureuëng nyang ka do-do ulée nyoe, seumoga beuteuhah ulée. Lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Jadi bansa lôn, bansa Aceh nyang sabe lôn peukru seumangat, nyang lôn peumulia hantom pre-pre lôn peumulia ureuëng droeneuh. Beudôh uroe nyoe ateueh keukuatan rakyat. Man sigom donya sigoe. Seurukan hai ureuëng luwa nanggroe. Seurukan ureuëng luwa nanggroe untuk ka tabeudôh sigoe keukuatan rakyat, harôh tapeutrang bak Indonesia, harôh tapeutrang bak bansa, harôh tapeutrang bak ureuëng nyang saksikan dipeubloe Aceh nyoe bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka bangkét untuk lawan dan untuk cok alih keumbali masalah Aceh nyoe. Nyoe beuneuteupeu ureuëng droeneuh syedara-syedara lôn. Jadi hana peue neumeuhim keunoe, neumeuhim keudeh até tapeugah haba. Hah? Nyang sasaran ka lheueh lôn peugah. Meunyoe awaknyan beutôi-beutôi dipeujuangkan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, harôh keumbalikan keupada sistem neugara Aceh. Nyan barô beutôi. Damé, damé, it's okay damé. Tapi damé nyoe harôh berdasarkan dua sistem. Sistem Indonesia, sistem neugara Aceh. Nyan barô beutôi. Nyoe damé jak peunyerah, geutanyoe lheueh nyan jak meujanji peuék bendera, peuék bendera. Akhé jih gob hana jeuet peutamong sapeue-sapeue lé. Meujanji ngon bendera nyan. Nyang deungoe pih saboh rôn, item deungoe. Deungon gara-gara dipeuseunang-seunang, ibayeue kupi, ibayeue rukok, ka lé seunang sigoe rôn. Makanya, 2024 harôh tameusumpah lagée tameusumpah tapeutheun ideologi Aceh Merdeka, uroe nyoe tameusumpah tatôb partai politik nyan. Tatôb ureuëng-ureuëng nyang na lam KPA nyan. Hana istilah kantô KPA, keucuali kantô GAM. Beujeulaih uroe nyoe peusoalan, beujeulaih uroe nyoe peusoalan. Nyoe hana teugas tapeugah haba meunoe, meulamon-lamon, lamon-lamon, até peugah haba hana jeulaih-jeulaih sapeue-sapeue. Geutanyoe nyang jeulaih keu geutanyoe nyang difitnah, geutanyoe nyang di macam tu. Maka lôn apresiasikan keupada Muallimin Teungku Ni nyang ka ék geupeusapat para Tripoli, TNA GAM, Panglima Sagoe, Panglima Wilayah nyang hana tamong lam partai lé. Oh, masalah Teungku Ni, na nyang peugah lé balon hanjeuet nyan kana awak nyoe. Hai mandum awak tanyoe jameun. Hah? Mandum awak si Malik jameun. Mandum awak si Muzakir Manaf bunoe jameun. Watée phon-phon damé. Tapi teuta-eu kai cok damé, cok manfaat, awaknyan mandum teubiet. Jadi Teungku Ni ka geuteubiet. Ek-ek Tripoli ka abéh teubiet tu. Hana masalah. Nyang ka-ka keudeh, nyoe uroe nyoe nyang peureulée tapeugah inoe, inoe tatarek keumbali bék sampai panyang i kontrak peubloe Aceh nyoe sepanjang masa sampai maté tu mandum posisi Aceh dalam peubloe. Nyoe nyang peureulée lôn peugah ureuëng droe. Maka hana cara laén, hana deungon kekerasan, hana deungon bersenjata, hana deungon sapeue-sapeue, hana tapaké ngon polisi, hana tapaké ngon TNI, hana nyan awaknyan adalah tugaih neugara awaknyan. Hana peue tapaké. Igob impak tapaké, wai igob na beudé, igob na pistol, igob na péng. Tapaké tanyoe droe nyang ka cok mangat putéh si Malik. Nyan nyang yue bak lôn sabe-sabe. Meunyoe droen beurani paké, oh, lôn hana seubangai lagée droen pike. Berarti ni apoh lôn nyang seunang awak si pengkhianat nyan. Han lôn tem, nyoe peugah secara internal. Hana urusan lôn ngon Indonesia. Nyang peugöt peusoalan Aceh nyoe na kheueh si Malik ngon Muzakir Manaf. Nyan harôh tanggung jaweueb. Jadi bék neujak pupok lôn ngon Indonesia. Hana mungken lôn apok lôn li lôn sidroe Indonesia nyoe. Keucuali sistem neugara nyang bergerak kon lôn sidroe. Ilôn nyang jeuet lôn peugah lôn himpon mandum bansa Aceh, pertanyakan secara internal. Nyang jeuet lôn peugah tôb ilée partai, tôb ilée KPA, keumbali pada GAM. Nyoe hana meulanggar huköm. Bék neupeugah pakon hai na idroe, pakon ini, pakon itu, pakon hana jeuet lawan Indonesia. Jak lawan bon sidroe nyang cok mangat si Mualem, si Muzakir Manaf, Panglima Tibang nyan. Nyang cok mangat si Malik nyan, sidroe kuasai wali nanggroe nyan. Maka tôb wali nanggroe, segel wali nanggroe, nyan barô beutôi. Barô na keujelasan. Bék peugah DPRA ban lheueh lantik ka ipeusumpah ngon Pancasila, ngon Undang Dasar, harôh jaga NKRI. Lheueh nyan jak peuék bendera. Ka ilhab. Keupeue mata peuék bendera meunyoe sistem bak jaroe gob? Keupeue mana tapeuék ada keupeue? Polisi, polisi gob. Teuntara, teuntara gob. Jaksa, jaksa gob. Hakim, hakim gob. Keupeue mata peuék? Pat na peungaroh keutika bendera pun ka diék? Iyup tiang lom, iyup tiang bendera. Peue nyang na peungaroh? Hana peungaroh keutika geutanyoe hana teuntara. Keutika geutanyoe hana polisi. Keutika geutanyoe hana beudé. Keutika gob mandum mat nyan. Hana arti sapeue-sapeue. Nyoe abéh watée untuk jak peusoalkan beundera-beundera sabe ka 17 thon. Ata tasot lé peugah. Ata cit ka han jipék dikai peuhareuem di Indonesia nyang han jipék. Ha? Dak ka saban lagée masa awai. Tapi awak nyoe dimeunari-nari ngon partai nyan, ngon DPRA nyan, dimeunari-nari, sang-sang jipék mantong. Nyoe nyang jeuet keu peusoalan nyang harôh lôn peutrang seutrang-trang jih. Maka, lôn ateueh nan Presiden Aceh Independen menyatakan sikap sabe-sabe saban. Harôh na saboh keupastian, harôh na saboh keujelasan, baik Indonesia maupun peureté peungkhianat-peungkhianat nyang ka cok, nyang ka peubloe Aceh nyoe. Beuna saboh pastian. Meunyoe memang Aceh mantong meununtut merdeka di dalam DPRA, sampaikan. Berarti geutanyoe harôh tamita cara-cara untuk meununtut merdeka. Tapi meunan cit keutika hana lé meununtut merdeka, hana lé jak peugah referendum inan, berarti hana lé u mandum nyang na simbol-simbol keumerdekaan inan. Harôh ada keupastian. Harôh na saboh keupastian. Nyoe kheueh nyang kamoe inginkan, nyoe kheueh nyang rakyat inginkan. Kamoe ka habéh saba deungon tipée-tipée daripada partai-partai nyan. Nyang mangat awaknyan, nyang jipeusok lé keupiah awaknyan, paskèk lé jai awaknyan, ka lé awaknyan le péng, le rumoh, le moto. Rakyat preh trok lé geuntung, preh lé singoh 5 thon teuk. 5 thon ijok lé kupi bacut, ijok lé rukok saboh bungkôh, jok lé péng sigoe rôn meunan. Nyan ban inoe teujadi, maka di lôn hai lôn peutheun nyan, syedara-syedara. Bék sampai bansa lôn nyang meugah hebat. Bék bansa lôn nyang meugah hebat hantom deungoe peurintah bansa gob han jeuet keu lamiet, tapi uroe nyoe ka ipeulamiet oleh peungkhianat. Nyoe kheueh nyang jeuet tateurimong, syedara-syedara lôn mandum. Bansa lôn, bansa Aceh. Nyoe harôh neupeuphom peue nyang lôn maksudkan nyoe. Jadi bék neuseungab-seungab ngon partai, bék neudeungoe nyang ikai-ikai uleue nyan. Ka lheueh lôn peugah jeuet tadeungoe, jeuet tadeungoe, tapi beuna saboh keupastian, beuna maklumat. Apabila hana seuleusai MoU, butir-butir MoU nyan, seulama 6 buleuen teuk, berarti 17 thon tambah 6 buleuen teuk. Meunyoe hana seuleusai, maka teubiet maklumat laén. Bubarkan ilée mandum nyan MoU Helsinki dan bubarkan mandum turonan jih. DPRA nyang dari partai PA bubar lé mandum, bék acok mangat tok inan. Partai-partai tôb segel mandum, keumbali bak rumoh gab. Nyan lôn di garéh depan akan tanyatakan sikap bersama-sama. Bék dikira lôn na keumudian. Hana lôn kuat peureumeun awak droe keu cok-cok mangat. Hana kuat peureumeun lôn keu awak kah nyang khianati peujuangan. Hana istilah lôn kuat peureumeun kuat teumakot keu awak kah. Lôn sayang keu bansa ku. Deumi bansa ku peugah haba nyoe rela kucok risiko pribadi lôn. Lôn peuhabéh pikeran, teunaga, watée dan sampai material lôn keudroe kumeu'enkan nyoe hana ibantu di soe mantong. Mantong cit neucuriga meunoe, neutudoh meunoe dum. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Ka lheueh lôn peugah, jeuet lôn hana inan hana meulée. Yue surukan bak PA, yue surukan bak KPA. Nyang ka troe-troe pruet nyoe tôb ilée mandum nyan keumbali bak gab. Ijeuet. Hai jeuet. Tayue hôi keu Pangdam hai jeuet. Tayue hôi Polda hai jeuet. Tayue hôi Kejati hai jeuet. Hah? Karena awaknyan ka memang nyan nanggroe ka ipeubloe, nyan ideologi ka ipeubloe, nyan akan dicaruh mandum hai jeuet lé. Maka tika nyang ka tateupeue, keumbalikan bak rakyat. Walaupun apapun, teutap meunyoe rakyat cok sikap, tôb ilée partai nyan, tôb ilée KPA nyan. Nyan apapun, hana solusi laén. Hana solusi laén. Hana jak peugah-peugah lôn kana peutinggi luwa nanggroe, kana pini, kana presiden, kana, hana. Keutika hana tapeugöt lagée sistem neugara, peue nyang geupeugöt lé Teungku Hasan di Tiro almarhum, dan peue nyang ka geupeugöt oleh Panglima Abdullah Syafi'i dan panglima-panglima. Hana nyan mandum meunyoe nyan hana. Bék jak peugah nyoe, jak peugah jih. Nyang na uroe nyoe, Aceh nyoe milék rakyat. Peue mantong heuet rakyat jeuet geupeubuet. Nyoe nyang peureulée lôn teupeue, syedara-syedara. Jadi, kru seumangat, lôn lakée meuáh. Nyoe hana lé lôn peupanyang, karena nyang lôn tanggapi seubeutôjih nyan cok 5 menit sagai. Tapi peureulée lôn teugaskan u mandum lom peue nyang ka lôn peugah seulama nyoe. Maka kru seumangat keu droeneuh mandum bansa lôn. Baik nyang ka tamong di dalam siaran langsung nyang hana neupiôh-piôh neuikuti mandum, neusipreuk. Neusipreuk haba-haba nyoe bak rakyat, neusipreuk mandum geutanyoe rakyat uroe nyoe harôh cok sikap saban-saban. Harôh tadong beukong kali nyoe sigoe. Geutanyoe harôh beutôi-beutôi bék sampai lôn nyang difitnah teuk nyoe beutageurakkan beusama. Maka lôn peugöt duta GAM independen mansigom Aceh. Mansigom donya tapeugöt GAM, duta GAM independen untuk tapeurkuatkan keukuatan rakyat, untuk tatôb ilée partai politik nyan, tatôb ilée mandum kanto-kanto wali nanggroe nyan, seumoga kosong. Kosong mandum keumbali keupada GAM. GAM lah nyang harôh berbicara singoh. Apabila GAM han ék lé dibicara, serahkan bak ulama. Serahkan bak ulama, serahkan bak rakyat. Peue nyang kheun ulama, peue nyang kheun ijma ulama, nyan harôh tadeungoe. Ka keuh geutanyoe. Nyan barô jeuet tapeugah pasrah. Nyan jeuet tapeugah nyoe tawakal. Ha, nyoe nyang blah jeuet taserahkan bak Allah. Ka habéh cara. Meunyoe uroe nyoe tabiarkan pengkhianat meunari-nari, nyan kon tawakal, nyan kon menyerahkan diri. Nyoe berarti geutanyoe ka tatem talo ngon awaknyan, gohlom tamuprang. Nyoe nyang peugah ureuëng droe. Nyoe harus lôn sampaikan beukreueh sikreueh-kreueh jih. Maka lôn himbau keupada droen, baik nyang eks Tripoli dunia. Bék sampai peungeut lé si Malik Muzakir Manaf sidroe nyan. Ho dum ureuëng droeneuh. Peue mantong, peue le nyang ka syahid, peue le nyang ka meuninggai dum. Peue le hana pat lé tinggai dum. Pakon han ék neubeudôh, han ék neupeusaboh ureuëng dum. Pakon? Watée lôn geurak pih hana cit ék neubeudôh ureuëng droen. Padahai geutanyoe nyoe takumpôi lé mandum. Baik nyang dari ketua keukuatan Mualimin nyan, Teungku peue, Teungku Ni, Al-Mukarram dan rakan-rakan jajaran, beudôh mandum. Meunan cit nyang gohlom sapat ngon Teungku Ni, peusapat droe bak keulompok jih cit, bak keulompok droe asai keulompok rakyat. Singoh tameusaboh droe teuh mandum keulompok-keulompok nyoe, beusaban misi, beusaban visi, yaitu tôb ilée partai politik, tôb ilée KPA-KPA nyan, tôb ilée keumbali bak rumoh GAM. Apapun alasan keumbali lé bak rumoh GAM. Meunyoe han tem, ka tasegel, kiban han tem. Hah? Ka payah tueng keudroe ka tasegel. Nyoe rakyat segel pane ék talu. Nyan contoh Sri Lanka. Meunyoe ka rakyat beudôh, habéh teuk rumoh-rumoh PM Sri Lanka nyan. Hah? Habéh teuk nyan. Meunyoe ka rakyat beudôh hana peue jak cuba. Ha, maka uroe nyoe nyang jeuet lôn peugah haba sabe, pakon lôn peugah rakyat sabe-sabe. Nyan nyang na ruweueng saboh teuk teungku-teungku meutuah. Laén hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh peugah laén. Kana taseurahkan ka 17 thon. Ha? Watée na Teungku Musana Tiro nyang tem dong ikeue, ka gabuk ngon laén han tem saboh droe. Mandum peugah na keulompok droe maséng-maséng. Kirém lé keunoe dalam nanggroe, ka na keulompok droe. Meunan cit Yusra Habib. Inoe ka na, ka peugah PM. Meunan cit Arif Fadilah nyang dari awai bergerak ateueh nama peran droe, tapi teutap hana meusaboh. Alasan bermacam-macam tu. Maka oleh sebab nyan, lôn peugah, uroe nyoe peusoalan Aceh na dua boh. Na dua boh peusoalan Aceh. Nyang saboh, ureuëng dalam nanggroe, yaitu MoU Helsinki nyang ka icok, nyang ka ipeubloe Aceh seupihak oleh Peuti Malik dan Muzakir Manaf. Dipeukaya droe lewat partai, dipeupeucah bansa. Jih icok mangat rakyat dipeupeucah deungon janji-janji, janji-janji palsu nyan. Nyan saboh peumasalahan rayeuk lagée, maka lôn kheun nyan peungkhianat nyata. Nyan peungkhianat nyata. Nyang saboh teuk, peusoalan di luwa nanggroe. Peusoalan di luwa nanggroe uroe nyoe, nyang peureulée harôh lôn peugah uroe nyoe beutrang beunderang. Na limong droe. Na limong droe nyang peugah droe keulompok-keulompok maséng-maséng na peungikot. Nyan maséng-maséng. Teutapi ngon mandum keulompok nyoe geupeugah mandum untuk meulanjutkan peujuangan Aceh Merdeka. Tapi limong droe nyoe hana hantom taeu saboh meja. Nyoe jeuet peumasalah paleng rayeuk lagoena. Leubeh rayeuk daripada masalah peungkhianat uroe nyoe di Aceh. Maka oleh sebab nyan, keutika uroe nyoe han geutem meusaboh, ha, dan han geutem peugöt sistem lagée nyang ka wali, maka Aceh geutanyoe nyoe akan dalam posisi adalah posisi ka dipeubloe, hana cara laén. Maka solusi satu teuk, kembali kepada rakyat. Nyang ka lôn ulang, kembali kepada rakyat. Semoga deungon rakyat kembali awaknyan item saboh. Mungkin deungon tadesak oleh rakyat, awaknyan meusaboh. Hai item saboh ramé that, dua jeuet. Arif Fadilah ngon peue kheun Musana Tiro. Dua awaknyan pun ka jeuet. Ha? Harôh bisa meusaboh. Meunan cit, meunyoe lagak that, Gurée Rahman. Item saboh lagak that. Ha, peugöt sistem negara lagée soe. Meunan cit Yunus Habib, item saboh lagak that. Tapi hari uroe nyoe, sampai uroe nyoe, hana lom taeu saboh meja, dipeugöt pernyataan beuseukreueh-kreueh lagée lom, hana lom. Hana ijeuet peugah nyang peungkhianat, harôh tôb segel mandum, hana ijeuet peugah. Harôh nyang keumbali u mandum rakyat saboh droe lam ideologi peujuangan, hana lom peugah. Ha? Nyoe keuh nyang jeuet peurtanyaan paleng rayeuk lagoena, pakon lom nyan? Pakon lom nyan? Maka oleh sebab nyan, keu ureuëng-ureuëng limong droe nyoe mantong tameudoa, seumoga geutem meusaboh. Keu ureuëng-ureuëng limong droe nyoe mantong talakée harapan-harapan deungon tapeuduek keukuatan rakyat singoh, seumoga ureuëng nyoe item meusaboh. Meunyoe ka meusaboh ureuëng nyoe, berarti na harapan jeuet diselesaikan baik secara internasional maupun secara rakyat. Tapi uroe nyoe, keutika han jeuet taselesaikan internasional, taselesaikan secara harus na saboh keupastian. Nyoe saboh pernyataan secara tegas. Kon berarti lôn keubencian, kon berarti lôn, kon. Nyoe persoalan nyang harôh lôn buka. Meunyoe hana tabuka masalah, hana tatuoh selesaikan masalah. Meunyoe hana tapeugah masalah-masalah, hana tateupat mulai selesaikan masalah. Nyoe keuh nyang sabe lôn peugah. Masalah na bak PA, bak partai lokal. Masalah na bak Muzakir Manaf, bak KPA. Masalah na bak Malik Mahmud. Nyoe keuh masalah nyang paleng rayeuk lagoena di Aceh uroe nyoe. Karena Aceh dipeubloe oleh awaknyan, dinikmati oleh awaknyan, lheueh nyan dipeungeut rakyat. Hasil peubloe nyoe mengalir keu keuluwarga droe tok. Nyoe jeulaih that-that lôn peugah haba. Nyoe mungkin seumaken jeulaih. Mungkin meunyoe lôn maté, meunyoe lôn didrop, neulanjutkan lé ureuëng droe oleh rakyat. Hana peureulée sapeue-sapeue lôn sinan. Hana peureulée jabatan, maka lôn peugah sinan sabe. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nyan sabe lôn peugah. Maka keutika lôn batil, lôn nilai geupeurusak, geupeuhanco lé Allah. Maka ureuëng-ureuëng nyang ka batil nyoe keuh bék sampai dianggap droe mantong jroh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Maka ureuëng droe di luwa nanggroe. Lôn watée kupeugah masalah Aceh, hanjeuet kupeugah lé ubit-ubit su lôn. Harôh kreueh tapeugah haba uroe nyoe. Karena pengkhianat nyoe kreueh that-that di Aceh. Harôh talawan deungon cara kreueh. Hanjeuet deungon cara-cara leumbot. Hanjeuet deungon cara-cara hana meuoh. Karena awaknyan dimeulalée-lalée, dimeuseunang-seunang deungon peulantikan-peulantikan, peulantikan, berthon-thon dilantik, peunyoe dilantik, mandum dipeukaya péng droe. Nyan keuh hasé dipeubloe nanggroe, syedara-syedara. Nyoe keuh hasé dipeubloe ideologi Aceh Merdeka, syedara-syedara. Nyoe bék hai neupeupham laju. Jroh, lôn tôb dum. Ka sijeuem paih. Malah nyoe hana troh sijeuem seubeutôi jih. Hana troh sijeuem lom, karena bunoe ka dua boh video. Biasa sijeuem. Maka meunyoe na droeneuh tamong, silakan tamong. Tapi sigohlom tamong, kru seumangat keu Teungku Rahmat Syah, kru seumangat Teungku Saputra, kru seumangat Sofyan Kadiri, dan kru seumangat lôn jamak keu droe nyang ka lewat-lewat, hana lôn tusoe-tusoe dum. Nyang penting ureuëng droeneuh, kru seumangat Armiadi Mahmud dari Denmark nyang sabe aktif. Nyoe keuh haba lôn nyang sangat keulimak. Neudeungoe jeuet neusimak video nyoe sibagai bukti lôn. Apabila lôn saboh uroe singoh, nanggroe nyoe ka merdeka, atau nanggroe nyoe ka keumbali beudaulat, atau nanggroe nyoe ka keumbali bak peujuangan ideologi lagée sot, lôn meusumpah bék na jabatan sapeue sinan neucok lé ureuëng droe mandum, neupeutimang Aceh lagée amanah indatu, bék na kira lôn peureulée keu ini, peureulée keu itu. Nyoe ban ka lôn peugah. Nyoe dak saboh uroe, Aceh nyoe ka keumbali keupada ideologi Aceh Merdeka sot. Na jabatan, peue meuntroe nyoe, meuntroe jéh, kabinet nyoe, kabinet jéh, lôn meusumpah bék lé na lôn sinan sapeue-sapeue. Jeuet keu lôn sibagai rakyat biasa. Nyoe mantong nyang harapan lôn. Nyoe beuneuingat. Tapi keu saat uroe nyoe hana dicok lagée amanah wali, maka lôn akan lôn sampaikan Presiden rakyat Aceh seucara teugas sinoe uroe nyoe. Nyoe beuneuteupeu ulée uroe nyoe. Karena lôn harôh sampaikan peusoalan rakyat. Kon peureulée jabatan nyan. Karena nyoe kon keu presiden negara nyang sabe lôn ulang. Nyoe presiden mewakili kepada rakyat. Bék nyan jeuet keu masalah. Ha, jroh. Lôn pike ka seb hinan mantong. Meunyoe hana nyang tamong, kali nyoe hana nyang tamong, karena bunoe hanjeuet lôn cok, até lôn cok ka lé maté. Ha, jadi ka lé rusak lam siaran, maka lôn lakée meuáh. Kon han lôn cok ureuëng droeneuh. Tapi nyoe lôn bi watée. Ha, 15 minét lôn preh ureuëng droeneuh, jeuet lôn cok. Meunyoe na nyang peureulée tamong. Ha, nyoe na nyang peureulée tamong. Saleuem Murdani, nyoe tiep uroe Saleuem Murdani lakée tamong. Watée tamong, hantom tamong nyan. Pih biasa, tamong nyoe sigoe. Peue keuneuk peugah? Keuneuk eu wajah droeneuh. Meunyoe bak tulisan cit lagak-lagak that den tuléh. Nyoe peugah haba beujeulaih inoe. Até tacok sabe meutulak. Enteuk putôh lé komunikasi deungon ureuëng laén. Nyoe kon beungéh lôn. Di tu beuna atoran, beuna adat, beuna adab. Lôn kupeugah haba nyoe hana keupeuntengan droe lôn. Bék na teumuléh enteuk nyang hana-hana göt. Nyoe kupeugah keupeuntengan ureuëng droe, keupeuntengan bansa, keupeuntengan ideologi. Ha, resiko lôn pribadi. Keuneuk ureuëng droeneuh. Hana lôn na nyang tanggung jaweueb ateueh haba lôn nyoe. Lôn nyang tanggung jaweueb droe. Ka lé meutulak lé. Ilham tu ngaran. Siat jitamong, siat hana jadeh tamong. Nyoe peureulée peugah haba, lôn peugah beujeulaih, lôn pat posisi. Peue teungoh dukong peungkhianat? Peue teungoh lawan peungkhianat? Lôn teungoh kulawan peungkhianat. Meunyoe droeneuh peugah lawan peungkhianat, hana peue nak kheun barangkapeue keu lôn. Meunyoe dukong peungkhianat, peugah, debat, yue hana meudaleh. Nyang ka lôn cok Teungku Munar nyang biasa tamong, peue na haba-haba dari gobnyan. Ha, droe nyan ka biasa neutamong droeneuh sampaikan, peue jeuet neusampaikan, sampaikan. Lé droe tabi watée 15 menit teuk geutanyoe, soe-soe nyang tamong jeuet peugah haba 15 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Gurèe ka diberi kesempatan keu lôn bacut. Lôn ingin menyampaikan mantong bacut mantong. Hana panyang-panyang that lôn peugah haba jih karena ka baim lôn peugah haba. Jadi harapan lôn kepada droeneuh, kalau bisa droeneuh neuhubungi ureueng nyan sabe-sabe, neuhubungi ureueng nyan dan neulakèe bergabung kepada ureueng nyan nyang na di luwa nanggroe, baik Ari Fadilah, baik Ustaz Tiro, baik Teungku Habib Yusra nyan, tulonglah mohon kepada geuhnyan geubri saboh statement kepada rakyat Aceh nyoe mangat kreueh lom perjuangan geutanyoe. Mungkin nyan mantong nyang lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nyoe na geutamong Teungku Nyak Arif ngon salon bak status keunan. Silakan tamong Teungku, neupeuturi droeneuh, peue nyang ingin disampaikan, sampaikan. Hana masalah. Ka geuteubiet lom. Teungku Nyak Arif. Jadi nyang kira-kira hana siap peugah haba, hana peue tamong, hana meudaleh. Neudeungoe mantong. Jadi bèk lagèe peue bunoe nyan. Murdan, peue Murdan hana peue Murdan Salim. Jadi lheueh tamong geutulak jih. Jadi arti jih kadang-kadang watèe geutulak nyoe mengganggu sinyal. Lagèe bunoe, pai bunoe ka lôn buka mukadimah berdasarkan pidato-pidato pelantikan daripada Syamsul Bahri. Yang jelas dalam pidato nyan dimeusumpah untuk menjaga NKRI di Aceh. Nyan dan menjalankan berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945. Nyan ka lôn peugah bunoe lam mukadimah bak phon, bak video phon, maka lôn ulang. Droe, jadi bèk jak peungeut rakyat. Nyoe DPRA nyan lôn peugah sambong jaroe pada Indonesia. DPRK sambong jaroe pada Indonesia. Bupati, gubernur nyang sambong jaroe Indonesia. Nyan dimeusumpah, hak meusumpah phon jaga NKRI. Nyan meusumpah phon. Dan jalankan aturan Undang-Undang Dasar berdasarkan Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyan sumpah phon awak nyan. Jadi meunyoe nyan ka meusumpah, bèk jak peugah ingin merdeka lom Aceh. Ingin begini, ingin begitu, nyan hana lé. Kalau peugah sabe, nyan hana lé. Kecuali kalau peugah, na watèe damé nyan 1 thon, 2 thon, 5 thon paléng trép, berarti bi maklumat. Bi maklumat beujeulaih beutegas. Hana bi ka di 17 thon. Haba-haba sot aja ju. Nyan na ureueng tamong. Saputra, nyoe hantom tamong, Teungku Saputra nyoe hantom geutamong. Peue nyang keuneuk peugah Teungku Saputra, ka lôn peutamong droeneuh. Jih nyang baru-baru lôn cok laju-laju, hana meucéh meusoe ureueng. Nah, apalagi nyang ka meusoe, nyang ka na komunikasi. Teungku Saputra nyan ka lôn cok droeneuh. Na watèe antara 10 menit treuk. Na watèe antara 10 menit treuk. Nyan Salim Murdani. Jadi Teungku Salim Murdani, kon neutulak jroh. Maka jih lôn peugah Teungku Murdani, lôn khawatir treuk. Watèe neutamong, meunan pula putôh lé nyoe. Ban putôh ka tamulai lagèe sot lom. Ka gadôh lé geutanyoe. Tapi lôn hana meudaleh, teutap, u mandum lôn hana beumaksud lôn kheun-kheun kureueng droeneuh hana. Karena ilôn nyang tok keu Malik Muzakir Manaf, Malik Muzakir Manaf. Nyang laén sidroe hana lôn kheun. Malah lôn himpon mandum bansa Aceh uroe nyoe untuk pertanyakan bak ureueng nyang peubloe Aceh. Bak ureueng nyang peubloe Aceh nyang keu Malik Mahmud keupala peubloe, Muzakir Manaf keupala peungawal peubloe. Nyang jaga keamanan peubloe. Ibarat jih preman. Preman nyan. Untuk jaga bèk gabuk-gabuk ureueng laén. Lagèe miseujih na investasi, na perusahaan raksasa tamong lagèe laweueng umpama jih. Na pabrik semen. Jadi untuk jeuet aman investasi, na lah ureueng-ureueng nyang kawai. Biasalah preman-preman gampông, ureueng-ureueng nyang seugan di gampông. Nyoe meunoe cit. Aceh dipeubloe oleh Malik, dikawai lé Peuté Muzakir Manaf. Nyan uroe nyoe ka jeuet keu preman, ka jeuet keu mafia lôn peugah. Ketua mafia. Oke, Teungku Munar, peue jeuet tamah-tamah jih. Ilôn hana teumakot-makot, karena kukheun ateueh dasar beutôi. Ya, terima kasih Teungku. Sebenarnya jih lôn ka lheueh lôn sampaikan meunoe bak droeneuh, kiban cara tanyoe tahubungi ureueng nyan, ureueng nyan di luwa nanggroe nyan beugeutem peugah saboh statement bahwa saji untuk dibubarkan oleh partai-partai non di Aceh ataupun Malik-Malik Mahmud dan kembali kepada yang semula, Teungku. Lagèe nyan, meunyoe kon lagèe nyan cara teukeureuja, mungkin nyoe akan bertentangan, karena awak nyoe ka lheueh cok MoU, memang ada pun MoU ka dikhianati oleh bangsa yang sendiri. Oleh karena nyan, kembali kepada yang dasar mantong, ya, Teungku. Cuba beri jawaban, kiban tanggapan daripada ureueng nyan, Teungku. Sekian, terima kasih, Teungku. Jroh, sebelum maka jih hana lôn jaweueb bunoe, lôn ka lôn serukan saban lagèe seruan droen, Teungku Munar. Nyan adalah kon langkah bak video, bak siaran langsung nyoe lôn lakukan. Karab sithon. Karab sithon harapan lagèe barô harapan droen nyoe. Maka nyoe harapan rakyat saban lagèe harapan droen cit. Maka deungon droeneuh meusu, berarti ka jiteupeue lé ureuëng nyan bahwa nyoe saban harapan rakyat. Meunyo langsong peugah pernyataan dideungoe untuk video nyoe. Akan dideungoe. Maka ilôn hana, kalau lôn suruhkan cit, maka hana lôn jaweueb Teungku Munar. Inoe meunyoe kira-kira lôn tamah keu ureuëng nyang tem tamong ilée, seperti rak 2 jeuem hana meudaleh. Asai beuna ureuëng tamong tem diskusi beupaih. Tem diskusi beupaih, semoga peutamah kuat misi rakyat nyoe. Geutanyoe hana lé bicara ateueh GAM, hanjeuet hana bicara. Bicara rakyat. Nyang jeuet bicara perjuangan GAM ideologi Aceh Merdeka na keuh sistem negara. Sistem negara nyang jeuet bicara. Karena ureuëng nyan tinggai di pengasingan. Dan nyan meunyoe ka peugah sistem negara, berarti na teuntara, na beudé. Nyang ka peugah sistem negara. Geutanyoe karena nyoe ka ibubarkan mandum, nyang jeuet tapeugah sistem rakyat. Kekuatan rakyat nyang tapeugah. Nyoe geutanyoe dilindungi oleh hukum nasional Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1445 nyan, dan nyang dilindungi oleh hukum internasional karena hana main kekerasan. Tapi meunyoe peugah beudé, toh beudé kamoe teumimbak, nyan lakée bak ureuëng nyang jeuet peugöt nyan. Bék lakée bak lôn. Bak lôn hana akan na ata nyan. Ha, karena beudé nyang ka na tabloe jai that-that nyan kai kokoh. Seperti si Malik. Pakon na lakée bak lôn nyang ka hana nyan. Ha, nyoe nyang lôn peuhon bak ureuëng droeneuh, bék salah cara watée neudebat, watée neubi masukan-masukan. Jadi meunan Teungku Munar nyang jeuet lôn jaweueb, bahwa seuruan droeneuh saban lagée seuruan lôn. Nyoe seuruan bansa Aceh meunan cit. Di lôn istilah jih lôn peugah teugah-teugah aju. Persoalan Aceh na dua, ka lôn peugah unoe kan, nyang di dalam saboh, di luwa saboh. Oh, kadang lôn hana peureulée jabatan inan. Lôn hana peureulée enteuk akan jeuet nyoe jeuet jéh, lôn hana inan. Lôn peureulée bansa lôn beutrang masalah jih ilée. Nyan lôn beu. Oh, ban lôn kheun keu Peuté Musanna Tiro, teumakot lôn hana meutroe, hana peureulée lôn inan. Oh, lôn kheun keu Yusra Habib hana tem meugot, hana ibi meutroe keu lôn, hana peureulée lôn inan. Oh, meunan cit Arif Fadilah, até lôn kheun siji pakon uroe nyoe hana peureulée enteuk hana angkat lôn sebab, hana peureulée lôn inan. Lôn peugah. Meunan cit Gurée Rahman dan nyang laén, hana peureulée sapeue. Maka lôn peugah nyoe ateueh keupeuntengan bansa Aceh. Lôn peugah nyoe karena kondisi Aceh carôt-marôt, hana saboh keupastian sapeue. Nyoe keuh lôn peugah. Bék enteuk dicuriga nyoe, dicuriga jéh. Oh, laén hai peugah. Nyoe ka toe ngon Teungku Musanna, ka hai peugah cara ho laén lom. Nyoe ka toe Teungku, nyoe ka hai peugah ho laén lom. Ha, nyoe nyang peureulée neupaham. Jadi soe nyang tamong nyoe? Cit peuturi aju Teungku. Hana lôn kalon meunoe soe tamong. Peue Teungku Saputra atau soe? Peue na haba nyang keuneuk peugah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Taala wabarakatuh. Nyoe lôn Teungku Ceki, lôn tamong melalui video droeneuh siat, lôn peusampoe haba keulantoe peusan keu ureuëng nyang na di luwa nanggroe. Pajan sigohlom geubeudôh, pajan sigohlom geugrak, nyoe tuha adoe-adoe inoe nanggroe gohlom meugrak ureuëng droeneuh. Dua uroe teuk ka sambong kontrak lom. Ha? Pajan dit beudôh ureuëng droeneuh. Ha. Hai tapreh lé nyoe susah that bansa ka inoe lam nanggroe. Göt that susah ka. Hot ekonomi susah, beumacam-macam susah. Beuneuteupeu pajan dit beudôh ilée. Ha. Nah. Jadi, dua uroe teuk ka pilkada lom. Han tapiléh di ureuëng agam, ipiléh di ureuëng inong. Han ipiléh di ureuëng inong muda, ipiléh ureuëng inong tuha. Lam nyoe sabe-sabe kong meunyoe hana lom neubeudôh ureuëng droeneuh, pajan dit lom neubeudôh. Nah, maka bahwa dua lôn lam na di luwa nanggroe, neugrak keuh beubagah-bagah, walaupun ureuëng droeneuh pat mantong, laén-laén di, laén-laén kota jih, lam na di Kanada, lam na di Australia. Tujuan nyang penting beusaboh. Nah, deungon nyan mantong, hai Teungku Zaki, lôn that lôn dukung droeneuh, karena droeneuh neutem peujak buet lagée nyoe, neupike keu bansa Aceh nyoe. Nyan, tabak GAM kon peuduek droe. Lôn that GAM. Nah, ka kheueh nyoe ka jeuet keunoe ilée, sabab lôn na pih na keugiatan bacut. Maklum dah tanyoe hana sempurna keugiatan malam-malam dah keureuja aju. Ka jeuet lam nan Teungku Zaki mandum. Bèk lé, bèk lé, bèk lé neupiyôh, bèk lé neupiyôh. Bacut treuk nyang neumaksud neugrak laju, nyoe keu soe neugrak? Peue keu rakyat, peue keu ureuëng luwa nanggroe? Nyang droen maksud. Ureuëng nyang na di luwa nanggroe, pajan cit lom geugrak. Keutak hék ka dapreh nyan. Ulôn lagée na imbau-imbau lagée droeneuh. Nyan. Sedangkan meusampoe droeneuh. Pakon hana laju. Saboh droe laju. Dan kemudian nyang droeneuh maksud lom kiban kondisi nyoe di dalam nanggroe nyoe, peue-peue nyang ka lôn sampaikan seulama nyoe. Beuna saboh analisa dan peundapat droe watée ka tamong. Bebas peugah haba hana meudaleh. Ya, Teungku. Oke. Nyoe na nyang tamong barô. Lôn bri watée neupeugah haba, teuseurah bebas. Nyang penting neupeuturi droeneuh lé, droeneuh posisi pat. Peue posisi teungoh meudukung lam MoU Helsinki dan meudukung partai-partai, neupeugah hana meudaleh. Oh, meunyoe hana neudukung, neupeugah posisi kiban, baru neubri peundapat. Oke, lanjut. Oke, assalamualaikum Pak Zeki. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Hai nyoe keuneuk tanyong meusyur ka. Hai tanyoe sama-sama perjuangan Aceh Merdeka. Lôn ureuëng Aceh Merdeka. GAM. GAM prang. Kon GAM cilek-cilek, ya. Geutanyoe wilayah Meurumpok Daya. Ya. Cuma ureuëng nyoe lagi. Lanjut. Ulôn tanyong bak Aren bacut, dan inoe dipat peue di Aceh, peue di luwa nanggroe, keunan. Cuman memang tanyoe nyoe mandum memang untuk tujuan taho, untuk cok merdeka. Keunan. Tapeugah laju watée almarhum Wali jih tanyoe tameujanji bak peugah merdeka. Sampai nyoe that gohlom merdeka. Keunan. Cuman dalam hai nyoe, lam perdamaian nyoe, memang tateupeue nyoe, perdamaian nyoe na kheueh saboh wadah jeuet tatreun dalam gampông, jeuet tawoe rumoh. Keunan. Cuman tujuan jih goh meuho lom. Dalam goh meuho, tanyoe bak peugah, oh, kon hana meurumpok ngon ureuëng chik, ureuëng nyoe ka meurumpok ngon ureuëng chik, ka meurumpok ngon sanak saudara mandum. Keunan. Nyang tujuan tanyoe mantong saboh. Peue nyoe ibarat peugah bak Aren nyang teupeugét peujuangan awak nyoe, peue tujuan Aren seulah jih lagée nyang tujuan awai? Peue tujuan barô, atau meusingkirkan ureuëng laén meucok jabatan lagée nyan. Karena pakon? Kali takalon masa geurak 1976 sampai gohlom selesai. Mandum peugah salah po nyoe, salah po jih, salah po nyoe, salah po jih. Tapi nyoe até dikeue lôn teutap tok saboh, merdeka hana laén. Gohlom pernah, seulama lôn treun di glé, hantom pernah lôn jak hormat bendera merah putih, hana. 17 Agustus hana lôn seutôt. Idikeue até lôn mantong bak saboh. Mantong untuk tujuan saboh, untuk merdeka. Karena pakon? Ngon lôn ramé that syahid, keunong bom, keunong budé. Tameujanji tanyoe awai merdeka. Uroe nyoe kon lagée tujuan geutanyoe. Cuma nyoe perdamaian nyoe ka siap mungkin peue istirahat siat, peue akan ukeue na lom, talanjut lom. Nyan ni kamoe. Nyan mantong Zeki baru peugah. Nyang lôn tanyong baru. Yo. Karena tanyoe hana lanjut. Hana laén até. Tanyoe pasukan Gunong Geuté awai, ithée, aneuk buah Abu Arafah. Dari phon panglima phon sampai panglima keuneulheueh, hana gete-gete. Mita péng bloe budé, watée lam kutée cit lom. Hana meuleusét. Adoe-adoe ka geubar bah lôn ngon adoe lam peujuangan, putôh ngon takue lam prang. Nyan takheun nyang ka woe bak Allah, bak ka merdeka. Tanyoe ho tujuan apa? Nyan mantong Zeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Sangat luar biasa. Nyang sangat penting droe ka neupaham ilée. Persoalan Aceh uroe nyoe hana lagée harapan, nyan saboh. Nyang membuat hana lagée harapan nyoe, nyoe nyang mungkin mandum aneuk bangsa nyoe le nyang hana muphom mantong, atau dinoe ka mandum ka muphom. Nyang membuat nyoe hana harapan lôn peugah perdamaian nyoe, perdamaian nyang hana lazim. Nyan lôn peugah. Karena diakoh beudé-beudé GAM, ya bubarkan TNA. Nyan saboh keukuatan uroe nyoe nyang membuat nyoe jeuet keu lagée nyoe. Lôn peugah bunoe, ibarat inoe jeuet keu meujanji bak warong kupi. Atau geutanyoe ureuëng meutak-tak antara gampông ngon gampông. Jadi saboh gampông watée dipeudamé, beudé mantong, parang mantong na. Gampông saboh teuk hana lé parang. Watée lam damé nyan, janji teuk macam-macam, nyoe rumoh droeneuh bék dé, nyoe kam rumoh droeneuh. Rumoh kamoe, rumoh droe, bék lé na ganggu sapeue. Nyan leumo, nyang ini, nyang itu, nyang kaméng, ata droe, ata droe, ata kamoe, ata kamoe. Ha, nyan lam perjanjian. Tapi, karena nyang saboh mantong na parang, nyang saboh ka ibubarkan tikoh-koh. Lé ureuëng-ureuëng damé hana lé. Ureuëng-ureuëng damé hana lé. Cuman janji nyang ka meujanji uroe nyoe mandum seutinggi langét, nyoe hana akan teuimplementasi. Maka bahasa lôn baroe, keutika nyoe ka teujadi lagée nyoe, geutanyoe harôh takeumbalikan dilée bak keukuatan droe teuh. Hanjeuet lé tajok bak partai, hanjeuet lé tajok bak para peungkhianat-peungkhianat nyan lom lagi. Nyan awai ka dikhianati seucara nyata. Geutanyoe bansa nyang korban uroe nyoe. TNA GAM, TNA inong korban uroe nyoe. Mandum rakyat korban uroe nyoe. Nyang cok mangat awaknyan buat droe. Dimeujanji lé tiep uroe lam partai. Dimeujanji lé tiep uroe lam DPRA bahwa akan meunoe akan meudeh. Tapi realita, 17 thon hana lé. Pakon hana lé? Nyoe lôn peugah bak droen bacut. Pakon meubuet hana lé? Nyang geukheun keumbali keupada NKRI. Nyang geukheun meusumpah lom ngon Undang-Undang Dasar 1945. Keumbali geutanyoe adalah saban lagée provinsi laén. Jadi geutanyoe dianggap hana lé tuntut merdeka, hana lé tuntut hak-hak nyang mengganggu pada Indonesia. Maka dasar nyan kheueh geutanyoe uroe nyoe peue dibi janji seutinggi langét, karena geutanyoe uroe nyoe ka jeuet keu aneuëk buah RI, bahwa ka tacok, peue kheun jabatan-jabatan RI, nyan beuarti geutanyoe peue nyang ka ibi nyan geutacok. Nyan, jadi meunyoe memang geutanyoe ka nikmat éh nyang ka ibi partai, meunyoe uroe nyoe geutanyoe ka nikmat éh ka ibi keukayaan-keukayaan keu ureuëng padub-padub droe, nyan bagi lôn hana masalah. Tapi lôn teutap lôn ungkapkan dilée mandum peusoalan nyoe. Maka lôn keumbalikan bak rakyat, lôn keumbalikan bak ulama. Peue keu jeuet lagée nyoe? Meunyoe jeuet seupakat ulama, ya silahkan. Meunyoe lôn hana mungken lôn pakat muprang lôn sidroe. Karena uroe nyoe beudé ka hana lé. Teuntra ka hana lé, ka ibubarkan. Até tapeugah kamoe na, na teuntra, na, nyan teuntra na. Tapi meunyoe kheun simbol teuntra, berarti na beudé bak jaroe. Berarti meunyoe peugah na teuntra, na lagée teuntra TNI. Peugah teuntra na lagée polisi, jeuet beubaih keudroe bak beudé. Meunyoe tapeugah teuntra, lôn pih jeuet peugah teuntra. Tapi beudé ka hana lé. Tapi toh hana beubaih lé, Teungku. Ha, nyoe nyang jeuet lôn sampaikan bak droeneuh, karena inoe peusoalan jih lagée nyan. Lanjut. Jeuet lôn tamboh bacut, Syeki. Lanjut, Teungku Meutuah, hana meutalée. Lanjut. Meunoe. Di lôn memang lôn murni teuntra GAM. Ya. Ya. Ha? Hana pernah geutanyoe istilah jih tak pulang beudé. Ka meunan? Oke. Dan tanyoe nyang koh beudé nyan. Uroe nyoe droen nyang ka neukomentar meuteujih bak Facebook, media Facebook, neupeugah nyoe pengkhianat jih, pengkhianat. Tapi lôn gohlom pernah kukheun pengkhianat keu gob. Atau pemimpin-pemimpin nyang gét buet kan. Karena nyan mandum, seandai jih ibarat beurah di luwa nanggroe deh ibarat beurah, ha, untuk geupeugét saboh peudamaian, pakon han geupike awai aju. Pakon jeuet uroe nyoe ibarat bah keu han teupakat watée di luwa nanggroe jih nyoe han jeuet tacok damé pulan pulen, nyan nyang peureulée tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bantoh dalam nanggroe lagée nyoe ibarat bah ka tapeugét, ka tapeugah Malik Mahmud han jeuet ngon, Muzakir Manaf han jeuet ngon, apa Karya han jeuet ngon. Karena awaknyan sama-sama droe dimpok. Seubeuna jih uroe nyoe, ureuëng droen tuha nyoe nyang ka na iéleumé peujuangan atau di luwa nanggroe nyang ka geupulang oleh wali, seubeuna jih neumeuduek, neumpakat, neumeurok kiban cara. Nyoe di luwa nanggroe mantong awak tadi, Musana taboh ulée keudroe, ha? Gurée Rahman taboh gurée keudroe, awak Asnawi taboh ulée, peuna kheun keudroe. Awak nyang tideh mantong hana kompak awak nyoe. Ha? Apalagi tanyoe dalam nanggroe awak nyoe. Ha? Dalam nanggroe cit ka peuna kheun cit ka peucah beulah, pakon hana kompak, watée phon peudamaian pakon ureuëng takot that geutanyoe. Teuntra TNI takot geutanyoe watée awai. Peue ngon tapeugah awak dinah-dinah takot geutanyoe. Pakon uroe nyoe jeuet keujadian lagée nyoe. Gara-gara jak peugét le kubu. Nyoe keu nyoe ibarat beurah. Phon that geupeugét kubu peucah oleh Bang Wandi. Nyang peucah GAM phon. Seandai jih tanyoe kompak mandum. Adak droen dua dari luwa nanggroe neumpakat ngon ureuëng nyang neumeuduek kiban cara nanggroe nyoe tacok. Kiban cara untuk 30 70. Beuditeken beuna dalam bunoe tarikh ibarat beurah. Bék sampai geutanyoe, hana lé geutanyoe, aneuk geutanyoe dijajah lom ibarat beurah. Di tanyoe uroe nyoe kon peureulée keudroe lé ibarat beurah. Pasukan nyang seubaya ngon lôn le that nyang ka meuninggai dum. Le that nyang ka meuninggai. Ha. Ban ka meuninggai ibarat beurah, toh geunan toh lom. Seudangkan aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe hana tipeue lé ibarat beurah seujarah Aceh. Geutanyoe ka trép lam pake keudroe, seubeuna jih ureuëng chik geutanyoe mandum, Seumatok Ren, Muzakir Manaf, peuna kheun apa Karya, Doktor Zaini, ya. Nyan awaknyan dimeuduek, seubeuna jih neumeurok. Bang Wandi, Bang Wandi kan Haus jabatan, maka kejadian lagèe nyan beuneuteupeu. Teumasok ureueng nyang dukung kai watèe idrop di KPK. Ilôn padahai Bang Wandi pernah lôn peugah haba Facebook, "Bang, lôn tahu aron. Kamoe nyang barô mangat na atu dak aron ni bah. Kamoe patuh pada ureueng." Tapi uroe nyoe pakon jeuet lagèe nyoe. Uroe nyoe lagèe rot ka neupeugah Muzakir Manaf han jeuet ngui, Malik Mahmud han jeuet ngui. I kamoe ureueng muprang, ureueng muprang. Adoe putôh lam prang. Ha, kupeugah bak droen, moto-moto meuteut. Kon dusta peugah. Juga teupeugah lam media pada peugah. Tapi uroe nyoe ho peujuangan. Gara-gara ureueng geutanyoe di ateueh tadi hana kompak lé, di luwa nanggroe hana kompak lé, di dalam nanggroe ka peubuet peugah salah nyoe, peugah salah jih. Nyan uroe nyoe. Di kamoe nyoe kan nonton teuk, dikheun di rakyat uroe nyoe. Ya kah peue lé. Ka lheueh ka peujuang hék-hék uroe jih. Tapi lagèe nyoe keunyata kejadian. Tapi nyoe keuh nyoe peumimpin-peumimpin geutanyoe hana kompak lé. Seubeuna jih lagèe droen nyoe. Ka na ileumèe kadang ka geupulang di wali ileumèe ibarat buah tukang blah 76. Jeuet neupeurunoe, neupeutaho salah jih. Jak meukumpol. Jak bak peumimpin nyoe kiban cara geutanyoe nanggroe beujeuet tacok. Prang bèk na lé ibarat buah, geutanyoe beujeuet tacok hak bansa Aceh kiban cara. Beujeuet tapeudong saboh kedaulatan. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Tapi uroe nyoe lôn kalon lam media mandum paki, mandum paki. Maka malam nyoe lôn keuneuk peugah haba ngon droen. Peue tujuan droen ibarat buah neupeugah haba lagèe nyan? Neupeugah Muzakir Manaf han jeuet ngui, Malik Mahmud han jeuet ngui, Doktor Zaini han jeuet ngui, apa kira taboh göt keudroe. Nyan tamah-tamah Bang Wandi ka lam penjara deh. Padahai nyang paling ditakuti ibarat buah oleh Jakarta, Mualem, Bang Wandi. Nyan ditakuti, apalagi na taboh tim mutaho. Hana payah tampang lé, ngon na korban rakyat dalam prang. Ha, kon teupeugah. Kon dusta nyan. Karena tujuan geutanyoe mandum saboh ibarat buah. Hana ureueng Aceh, bansa Aceh hana ingin merdeka, mandum ingin merdeka. Tapi cara nyoe ureueng chik geutanyoe teumasok ngon droen ibarat buah neupakat. Meunyoe kamoe nyoe ék meurangkul rakyat mandum, peugah ngajakkan untuk Banda Aceh. Nyan nyang penting that uroe nyoe. Nyoe lôn kalon mandum sama-sama rhom bubuk-bubuk. Di apa karya pih taboh göt keudroe. Masa kalon media hana wajar keumarit lagèe nyan ibarat buah. Di kamoe cit hana meuteumé sapeue. Mantong jak ceumatok. Ha, aneuk jok sikula ibarat buah hana ngon tajok sikula. Nyan ka lheueh tatreun dari glé. Nyang meuharab geutanyoe, kon geutanyoe lé, generasi geutanyoe, goh teungoh toe nyang peutunyok lom. Nyan nyang peureulèe uroe nyoe. Nyang keu nyan Teungku Syeki, neucim pakat ureueng droen. Meunyoe kamoe meugajan siap. Kamoe hana meuteurimong sapeue untuk ibarat buah perdamaian, sekedar jeuet takalon aneuk, jeuet takalon ma. Nyan mantong. Ha, oke, nyan mantong ureueng. Oke, harapan. Oke, ka lôn teupeue poin droeneuh. Memang uroe nyoe kan sumber masalah, Teungku. Sumber masalah nyoe kon bak geutanyoe, kon bak geutanyoe. Ha, jadi lôn ka lôn peugah bunoe. Deungon perdamaian nyoe, berarti geutanyoe ka keumbali lé phon bak NKRI. Nyoe lé persoalan, ka keumbali bak NKRI. Kemudian, watèe dalam pelaksanakan NKRI nyoe, di saboh sisi jipeugah mantong lam MoU Helsinki nyoe, mantong na perangkat-perangkat untuk ideologi Aceh Merdeka, umpamanya bendera, merdeka, dan sebagainya. Nyoe saboh persoalan yang membuat nyoe kacau balau cara berpikir. Toh yang menjelaskan bahwa persoalan Aceh uroe nyoe hana lé menuntut lagèe droe ureueng droe muprang, pakon nyang toh, karena partai politik. Partai politik nyoe tunduk bak NKRI. Musuh nyoe kalau lôn peugah, lôn kon, lagèe nyan lôn peugah. Meunyoe nyoe geutanyoe taikuti, kemudian di dalam perjalanan, awaknyan ternyata hanya dipikir untuk kelompok-kelompok droe tok. Nyoe realita, awak droe hana kesejahteraan, awak droe hana kemakmuran. Ipeugah tentera 3.000, padahai tentera 10.000. Kemudian nyang nikmati nyoe hana dijamin, hana dijamin. Na undang-undang menjamin hak-hak ureueng droe. Tapi saboh sisi, ureueng droe na harapan untuk merdeka. Nyoe jeuet keu persoalan. Nyoe jeuet keu persoalan. Dan kemudian ureueng luwa nanggroe kiban han jeuet meusaboh, karena memang lôn peugah, MoU Helsinki nyoe adalah nyoe saboh senjata pemusnah kesatuan dan persatuan. Nyoe MoU Helsinki nyoe adalah saboh senjata pemusnah karakter patriotisme bansa Aceh. Karena jeuet keu peucah beulah, Teungku Meutuah. Nyoe real nyang lôn peugah. Ketika ka terjadi lagèe nyoe, ka 17 thon, maka lôn himbau mandum-mandum bansa kembali bak rumoh agam keulai. Karena le that bansa Aceh peugah ingin merdeka, ingin merdeka. Kon ingin otonomi. Kon ingin otonomi. Sedangkan Muzakir Manaf ka iseumah merah putih, ka ipakèk bajèe pramuka. Mantong tapeugah na harapan merdeka bak jih. Mantong tapeugah na harapan bendera bak jih. Nyoe nyang jeuet keu persoalan, Teungku Meutuah. Maka dasar nyan keuh, meunyoe memang peugah Aceh nyoe damé GAM ngon RI, kembalikan lé kembali bak GAM. Hei rakyat mandum, serahkan bak ulama, baik luar maupun dalam. Tinggalkan lé partai politik yang perpecah bangsa tu. Tinggalkan KPA, kembali bak GAM. Kon nyan basa lôn. Nyan basa lôn. Nyoe hai teurimong. Meunyoe masalah jak meurapat, ilôn ban woe di Australia, Teungku, lillahi ta'ala lôn peugah. Lôn jak mupok awaknyan lé mandum. Lôn jak peugah potensi nyoe akan terjadi perpecahan, semakin perpecah luar biasa. Memang yang berebut uroe nyan jabatan antara Irwandi dengan Muzakir Manaf. Oke, ka selesai Irwandi. Saboh phak. Disambung oleh Doktor Jini ngon Muzakir Manaf. Berarti petinggi GAM yang hareuem cok merah jabatan. Petinggi GAM yang hareuem simah merah putih ka jeuet keu dalam NKRI. Dan Muzakir Manaf sebagai panglima yang hanjeuet simah merah putih, yang hanjeuet teurimong peurintah, ka na lam NKRI. Pakon pada saat nyan han diselesaikan persoalan 1 thon, 2 thon, 3 thon, meunyoe 4 thon sipak MoU lam krueng. Ka kembali kepada GAM, mat senjata lagèe sot. Pakon disampaikan lagèe? Dipeugah di nyoe meujanji. Ha? Bacut, bacut, Syeki. Dipeugah mat senjata, kan. Nyoe korban ureueng meureutoh ribèe lom masalah jih. Meunyoe ureueng Aceh mat, ék mat senjata. Tapi ureueng nyoe rakyat Aceh ék dibantu lom untuk taék ulèe. Nyoe salah-salah. Kon tingkat ureueng droen meuramah, ureueng droen jeuet neuplueng luwa deh. Nyang meuramah aneuk-aneuk kamoe, ureueng tinggai sabab kamoe hana meuplueng. Teuhah am tu. Peugah tu. Cuman uroe nyoe ibarat peugah nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe, meunyoe tapeugah meupeugèt prang, taprang teuma, nyoe kon mandum. Peugah pakon, peugah kon. Lôn hana surukan prang, lôn peugah ilèe, lôn hana lôn surukan prang. Yang bertanggung jawab awak nyan. Oke, lanjut. Uroe nyoe kita perdamaian nyoe, uroe nyoe ibarat peugah, ni simpakat ureueng droen ni meuduek, bèk kheun peusalah nyoe peusalah jih, lôn hanya hana galak lôn. Ya, imat nyan nyang beutôi lôn peugah. Ni meuduek, ni musyawarah kiban cara, ni jak bak ulama, hai patéh droen ibarat peugah, ni jak droen bak ulama, ni peugah, ni tulông jak sigoe bak Muzakir Manaf, ni jak bak Malik, nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe, ni peugah sigoe. Pajan tameuduek sigoe. Nyan solusi nyang gèt. Nyang jernih dalam teumiké. Nyoe tapeugah tameuprang lom ibarat peugah nyoe pengkhianat jih, pengkhianat. Ha? Awai cit cuak teupôh dum ibarat peugah. Ternyata awai nyoe tengok lah, ka lagèe nyoe kejadian. Tapi uroe nyoe keu lagèe nyoe, uroe nyoe cok solusi jak bak ulama. Droen hai patéh droen di. Ni jak neutreun bak ulama, ni tulông sampaikan lagèe nyoe. Pajan jeuet tameuduek. Oh, salah lôn, lôn lakèe meu'ah bak ulama. Salah awak lakèe meu'ah, sama-sama talakèe meu'ah. Tujuan tanyoe Aceh saboh kiban cara. Beugèt beusoh nyan nyang tujuan. Aneuk generasi geutanyoe. Tanyoe cit hana lé cit kiyô. Ya sika sakét ibarat peugah taturi glé tajép ié batèe. Oh, kan sika sakét. Tawak ka nyoe ka jih, ka tuha tanyoe. Ha, ilôn ka 49 umu ka ibarat peugah. Kan? 49, ya, paling nyan 30 thon teuk ibarat peugah. Nyoe neuselesaikan masalah nyoe bah perdamaian nyoe, 30, 70 ka ya, leubeh daripada merdeka tu. Nyan mantong. Ngon Jakarta ibarat peugah. Hana peue tapeugah bah prang lé nyoe. Kamoe hék that prang ka Syeki. Kon ma peugah kong. Lam utée nyan sitayong ha. Abu Arafah, Abu Arafah watèe kamoe prang kan, itimé timbak Abu Arafah pun. Abu Musaleh. Nyang paling watèe phon kamoe prang lam utée. Nyang geuawai lam nyoe jatah buka pata dayah kamoe. Nyoe peugah kamoe, nyoe masalah pang. Oke, deungoe lôn lé. Deungoe lôn. Lôn ka lôn paham droeneuh, tanyoe hana tasurukan prang Teungku meutuah. Uroe nyoe. Ha, ni, baleh ni jak bak ulama neupakat. Nyoe Muzakir Manaf meunoe, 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 ni jak ulama neupakat. Nyan mantong, kamoe meudukong that. Asai bèk tameuprang lé. Kiban cara ngon Indonesia beuseuleusoe. Masalah 30 70. Nyan mantong. Nyan bendera siek keudroe tengok. Tapi nyoe uroe nyoe takarat, prang takarat bendera ibarat bah nyan hana rakyat maté. Nyoe teupeugah Syeki. Ha, nyoe komentar Syeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe meunyoe masalah Muzakir Manaf dan Malik Mahmud nyoe kon tanyoe tok nyang pakat. Baik Tripoli ka lheueh pakat, pojoh-pojoh ka lheueh pakat. Awak nyoe nyaman keudroe. Deungon peue nyang awak nyan maksud, ipeukong partai, ipeukong gubernur, ipeukong parti. Nyan nyang na lam ulèe awak nyan. Untuk selesaikan persoalan Aceh, nyan hana lé, nyang na peungeut-peungeut. Oke. Jadi, masalah keinginan droe taduek pakat, nyoe keuh lôn peugah, gerakan rakyat nyoe duek pakat. Duek pakat rayeuk. Hai tem, hai tem serukan nyan. Ha, karena meunyoe diserukan nyan tu, awak nyan akan mengganggu dengan keinginan awak nyan, ék gubernur, ék bupati, cok DPRA, DPRK, nyan awak nyan menari-nari ateueh kenikmatan nyan Teungku meutuah. Lôn serukan nyoe, nyoe video-video lôn nyoe lôn serukan. Kon lôn peusalah keu ureueng mandum. Wajéb tapeusalahkan awak nyan peumimpin geutanyoe. Beutôi harus nyang beutôi apabila sukses. Ketika hana sukses, pasti salah. Wajéb tapeusalah. Hana tapeusalah keu ureueng laén. Karena awak nyoe nyang cok kebijakan. Awak nyoe tinggai dua droe teuk. Laén hana lé. Karena di gob mandum hana lé saban di sinan. Karena ka ipeuleueh bak partai. Partai nyan adalah RI lôn peugah. Nyoe ureueng nyang hai dipaham Teungku. Kon han jeuet taselesaikan. Nyoe sampai kiamat han selesai. Lagée nyoe laju-laju, meunyoe taserahkan bak partai, meunyoe taserahkan bak Malik, taserahkan bak, kecuali rakyat beudôh. Rakyat beudôh kasih, jok maklumat. Peue nyang peureulée rakyat kheun, nyan baru selesai. Laén hana cara selesai. Nyan pandangan lôn, Teungku. Ha, jom, lanjut. Lagée nyoe Pak Syeki kan, hai ban peugah. Meunyoe peugah lagée nyan, meunyoe rakyat kan, ka lheueh lôn peugah, mandum keinginan tujuan saboh. Kaya kan? Tapi nyoe sistem geutanyoe tajak buet untuk korban rakyat, nyoe hana mungkin lé. Karena le that korban rakyat Aceh. Setelah nyan tsunami lé tapeugah aju. Lam konflik kejadian, bahkan sidroe dua droe ataupun kejadian korban lom. Cuman uroe nyoe nyang lôn peugah bak droeneuh nyoe kiban cara tateumiké ngon peuna kheun ngon ulée jernih. Nyang pikeran nyang peuna nyang gleh. Ha, kiban cara neupakat, kiban cara ureuëng-ureuëng bandum. Kamoe siap meudukung ureuëng droen, tapi beukompak uroe nyoe. Karena Jakarta lagée pok-pok jaroe geutanyoe paki tapi lam Facebook, nyan hana ngui, lôn pike. Ya. Pokoknya lagée Oke, Teungku, nyoe na tamong sidroe dari Denmark. Nyoe na tamong dari Denmark. Nyang harapan droe bunoe ureuëng luwa nanggroe. Talah ibarat peugah geutanyoe. Tiap talah nyoe, tiap talah jih, ladum tu talah ron, talah Abu Laut, talah nyoe, talah jih. Padahai geutanyoe nyang tujuan keinginan mandum sama lah jih. Karena lam perdamaian nyoe geutanyoe peureulée nyang perdamaian. Mungkin hana tamuprang lé, hana tamuprang lé secara politik, pokoknya cit pakat ureuëng kiban cara. Beujeuet saboh negara federal atau lagée nyang ibarat peugah 30 70. 30 70 hana peue merdeka lé na buat Aceh ibarat peugah. Cok Jakarta 30, tanyoe 70. Hana payah tampang lé, ka tiep tanyoe. Nyan cit peutimang dakwah droeneuh. Cit pakat ngon ulama ibarat peugah. Bék peugah bah peuék bendera lé, peuék peuna kheun jak empat. Ayah hana peureulée lé ya. Cit pakat ureuëng tuan mandum. Nyan nyang utama that lé ibarat peugah. Tetap meudukung. Hana ureuëng han meudukung. Rakyat Aceh ingin aman ibarat peugah. Udeb seuntram dan kemakmuran. Nyan peureulée uroe nyoe. Peue tapeugah reutôh ribée ibarat peugah. Nyan tengok habéh baterai aju lam Facebook. Nyan mantong jiki. Hai lôn tôp ibarat peugah. Nyan aku mantong jiki. Cit pakat ureuëng tuan. Oke, oke. Iro cara pikir tetap bak pendirian droe lagée nyan, tapi sumber masalah tapeugah Malik dan Muzakir Manaf nyoe adalah petinggi, panglima yang bisa berbicara tentang pikiran droeneuh awaknyan seumeutuju. Karena awaknyan inoe hana ilakukan, deungoe lôn ilée, karena awaknyan hana ilakukan lagée harapan tanyoe, maka tacok droeneuh peran nyan di tanyoe. Tulak lé partai nyan, tulak lé mandum KPA nyan, tulak lé mandum nyang na hubungan-hubungan nyan, takeumbalikan lé bak rakyat, baik ureuëng luwa dalam, luwa nanggroe dan dalam nanggroe. Seumoga takosongkan ilée nyang nikmat-nikmat awaknyan ipeulalée-peulalée tanyoe tok sampai ka 17 thon. Maka nyang keu dasar lôn peugah, lôn surukan uroe nyoe, wahai bansa lôn bansigom donya, hana tayue prang nyoe, keumbali bak rakyat ilée, bak ulama ilée. Nyoe barô eunteuk ulama nyang hôi peuté si Malik nyan, peuté Muzakir Manaf nyang ka seunang-seunang nyan. Nyan jak hôi bayoe. Meunyoe hana tatem rapat geutanyoe Teungku Panglima, ka keuh lagée nyoe ipeungeut-peungeut lé awaknyan laju. Singoh tapeuék bendera. Até tanyoe ék akan meunoe. Baik ka lheueh tajok. Ha, ka jeuet, karena tasambot na acara tanyoe tamong dari Denmark, teuntée han akan selesai tadiskusi geutanyoe ngon sijeuem, karena 17 thon ka ipeuhanco. Oke, lanjut oleh Teungku yang dari Denmark, dipeuturi droeneuh, mungkin. Salah nyoe, salah po jih, ibarat nyan mantong cit pakat ureuëng droen ngon ulama-ulama dan petinggi-petinggi mandum, cit peusiap ibarat masalah Aceh. Tuntut hak bansa Aceh nyoe. Hana peureulée tapeugah salah nyoe, salah po jih. Tanyoe hana meudosa tanyoe. Ka tiep keureubeuen awai ibarat peugah, nyan keuh mantong jih ki. Siap. Göt. Ha, nyoe talanjut lé, iro bèk teubiet nyoe ka menarik diskusi. Nyoe malam nyoe paling menarik diskusi. Lôn nyang lôn inginkan nyoe lagée nyoe. Jadi kon berarti lôn peubeutôi haba lôn tok, tapi meunurot lôn memang ureuëng-ureuëng nyang salah hanjeuet tapeubeutôi, ureuëng beutôi hanjeuet tapeusalah. Nyang ka salah harôh tapeugah salah, seumoga bèk meuikot ureuëng salah. Oke, lanjut Teungku, soe nyang dari Denmark, geupeuturi keudroe lôn, walaupun ka sering muphom, bah geupeuturi keudroe. Ha. Terima kasih, Tuan Teh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faizin, nyoe mantong suasana uroe raya, mantong lam buleuen raya, Malaysia lé batin akhirat. Nan lôn, nan asli Muhammad Hanafiah, tapi nyang biasa geuhôi lé ureuëng Teungku Hanif. Tapi lôn bukan teungku, bèk salah ndak, ha? Teuma ka geuhôi teungku, ka keuh teungku inan. Ureuëng Aceh teungku mandum teungku. Ureuëng Aceh teungku, amphon nyoe ureuëng Aceh. Oke, lanjut. Jroh, lôn jinoe siat tinggai Denmark. Lôn aktif dalam Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. Ya. Hai na lôn deungoe cit barô lôn tamong bunoe lam peukara mo Helsinki, seubeutôi jih di geutanyoe pihak SNLF mo nyan, nyan ka lheueh teutanom, hana lé. Berarti meuseu na peureulée jak hijrah bak kubu, na kubu paih ikeue rumoh lôn. Jadi, tanyoe tapeugah konteks mo nyan, nyan hana lé tapeugah haba. Karena pakon? Sigohlom teken nyan, nyan na ureuëng-ureuëng tuha tanyoe nyang peugah, peukara mo nyan hana beutôi keunong peungeut tanyoe, bék neucok. Tapi teutap jak, peue kheun basa kasa jih, jak peulikak surat nyan, mandum-mandum nanggroe peugah nyoe keu nyoe tutu cok merdeka. Ya? Malah ureuëng-ureuëng nyang hana tem bunoe nyoe pengkhianat geupeugah. Ha? Pengkhianat geupeugah. Meuseu brat lom talhôh, nyan na sampai keureubeuen jaweueng gob. Gara-gara bak peutimang mo Helsinki. Brat ata nyan, brat. Ka tapeuduek bak saboh sagoe. Memang tanyoe han lôn keudroe nyan lôn han ék lôn bahas lé peukara mo Helsinki. Oh, tapeugah na lagée Kosovo, meuseu contoh lah tapeugah bacut lé kan. Lagée Kosovo na goe perdamaian, dimoderi lé Martti Ahtisaari, beutôi. Kiban perdamaian gob? Nyan kon perdamaian peue-peue, nyan ikheun peue saban paham teuh basa Aceh. Ha, mandua pihak. Biasa jih, meuseu na 10 boh poin, nyan limong poin dari Aceh, heuet ureuëng Aceh. Atawa heuet dari pihak Aceh. Dan limong boh poin heuet dari pihak Indonesia. Ipeugét lam 10 boh, disetujui. Tapi nyang teujadi ateueh mo keu Aceh, nyoe program Indonesia mutlak. Hana saboh poin pih nyang heuet bansa Aceh. Hina dalam nyan, teken lah singkat cerita, nyan sudah peugah peukara mo, pakon beda Kosovo ngon tanyoe. Oleh nyan peukara mo Helsinki nyan, nyan meuseu surat kan, meuseu surat tapeugah surat lampôh. Nyan hana matrai Teungku, meuseu hana matrai ho taneuk ba. Ho taneuk ba surat tanyoe apabila hana matrai. Mahkamah dah taneuk bri. Oleh nyan Martti Ahtisaari masa padum trép nyan na ijak watée ban baleh teken nyan ijak u Banda Aceh mantong Irwandi duek keu gubernur. Putra itanyong lé Martti Ahtisaari lam basa tanyoe tapeugah, kiban ka peukara Aceh. Peue geuseuôt lé Irwandi? Aceh now best and the best. Kabeh, ibeudôh awoe jih. Kabeh tugaih jih. Hana lé. Uroe nyoe di geutanyoe mantong peugah peukara mo Helsinki. Nyang mo Helsinki nyan ka takalon. Putra, putra, peugah partai toh dan pemenang ureuëng. PNA ka lheueh meunang. PA ka lheueh meunang. Malah narit-narit sidroe peumimpin, nyoe nyang tinggai lam até ureuëng, sibarangkasoe nyang hana piléh PA, hareuem pajoh breueh raskin. Troh bak ayat nyan saboh narit geuteubiet lé sidroe panglima. Kru seumangat. Jameun nyan breueh mirah nyang geupajoh iglé, nyan dari rakyat, dari masyarakat. Nyoe tatôb peuduek nyan sampéng. Karena ka taseumiyueb geutanyoe, jan hana tabahai lé peukara mo Helsinki. Nyang neuk peugah peue, geutanyoe SNLF teutap talawan Indonesia deungon aksi peue mantong nyang mampu geutanyoe dan jeuet neukalon bak status-status. Saboh. Oh nyan peukara beumeusaboh ureuëng luwa. Yeh dasar bunoe. Lôn peugah, nyoe susah meusaboh. Tapi na si useuha. Watée peudong balek SNLF bak 2012 peuaktif balek, nyan teuundang mandum geukirém surat-surat mandum, tapi hana geuteuka. Na ureuëng nyang teuka, keuneuk peuhanjadeh acara. Nyan ban prinsip ureuëng tanyoe, nyan ban ideologi ureuëng tanyoe, nyan ban karakter ureuëng tanyoe. Uroe nyoe, ureuëng nyang keudroe ka peugah merdeka lom. Watée mo nyan hana jalan. Cuman kira-kira ék meusaboh Teungku, harapan tu meusaboh. Sampai pakon ban-ban nyoe na saboh tim independen. Lagée tim keureuja, hana sapeue-sapeue berarti gobnyan hana keunoe, hana keudeh, hana memihak. Geuundanglah jamaah-jamaah nyang ka neuteupeue na i luwa nyang deungoe-deungoe. Walaupun hana deuh kalon buet, tapi nan ka deuh deungoe. Tapi nyang na teuka nyan teumasok na Syeki watée nyang na pernah teuka lhée tiga, lhée dua, tujoh goe geupeugét nyang na teuka tok ASNLF. Beutôi nyang maklum pakon nyang laén hana teuka, mungken ka masam, ka leupah kheun jameun. Mungken, tapi bék pasti, mungken. Uroe nyoe mantong tahimbau geutanyoe, meuseu memang jamaah-jamaah nyoe mandum tujuan peumeurdeka nanggroe Aceh, ka pasti musoh tanyoe saboh. Peuleumah aksi-aksi nyata untuk lawan musoh. Nyan lôn kira ilôn lagée nyan leubeh mudah tameusaboh. Deungon saboh tujuan, saboh lawan. Meuseukon nyan, meu'ah cakap tapeugah, meuseu tapeugah uroe nyoe ngon partai dalam. Nyoe ka teuntèe meupok. Meupok kareuna pakon? Geutanyoe musoh keu Indonesia. Di ureueng nyan rakan keu Indonesia. Kiban cara meusaboh, Teungku? Gèt meunan lé seulapeh, bèk panyang that lôn peugah haba. Mungken tu jeuet sambông lom. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka Nanggroe Aceh. Merdeka. Oke, subhanallah, penjelasan Teungku Hanif, pada prinsip nyang gobnyan inginkan, kembali baik di luwa nanggroe nyoe beumeusaboh. Ureueng luwa nanggroe. Ternyata upaya gohlom meusaboh, taharap beumeusaboh. Inoe persoalan di dalam nanggroe. Kiban cara tameusaboh, sebagian nikmat ngon partai. Nah, lebih kan, kiban nikmat ngon partai, nikmat ngon jabatan. Teuntèe sebagian ureueng, watèe tapeugah nyan partai teututup, han item, karena awaknyan nikmat inan. Rakyat sebahagian nyang peugah memang merdeka, karu sama ureueng-ureueng nyang tem-tem merdeka. Nyoe persoalan uroe nyoe, maka oleh lôn, lôn cok sikap. Lôn cok sikap, lôn himbau mandum lapisan masyarakat, uroe nyoe persoalan Aceh kembali bak rakyat nyang na di dalam nanggroe dan kita komunikasi aktif ngon ureueng di luwa nanggroe. Semoga berpasang, meureunyeun. Ngon reunyeun jih nyang kita jalankan adalah kekuatan rakyat. Talakèe pertanggungjawaban peue nyang ka terjadi uroe nyoe selama 17 thôn nyoe nyang na dimeujanji-janji, dimeusulet-sulet bahwa MoU nyan sebetulnya ka hana lé, tapi nyan sabe-sabe diangkat. Oleh geutanyoe ka tatôb, tapeumaté, oleh ka tatanom. Tapi awaknyan mantong dimainkan nyan. Maka semoga nyoe bèk dimainkan sabe-sabe, Teungku Hanafiah. Nyang geutanyoe maksud, kiban cara ureueng luwa nanggroe pun beusaboh pikeran ilèe. Serukan rakyat lam saboh droe, kemudian taserukan beutôi-beutôi beuna saboh pernyataan sikap bersama, jak u Banda Aceh gom droe, untuk tanyatakan bubar MoU Helsinki dan tôb turunan-turunan MoU Helsinki lé kembali kepada perjuangan. Nyan nyang seumusti jih nyang harus talakukan. Oke, nyan untuk lôn rangkumkan haba nyang ka trép nyoe, taseurahkan bak Teungku Munar, nyoe kana ureueng luwa nanggroe nyang droeneuh inginkan bunoe, beuna ureueng lam luwa nanggroe. Sampaikan oleh droen. Terima kasih, Gurèe. Assalamualaikum, Teungku Hanif. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan nyang berbahagia nyoe, lôn cukup bahagia lôn ka meurumpok ngon droeneuh. Masalah partai nyang ka lôn peugah di Aceh ka jameun ka. Sigohlom jipeubuet MoU ka lheueh lôn peugah jameun kan, nyan hana jipakèk partai. Meunyoe pakèk partai lagèe droeneuh peugah meunoe, matrai, matrai hana matrai, matrai peugah-peugah keurôi. Nyang ka lheueh lôn peugah jameun kan ka lheueh lôn peugah. Walaupun lôn hai Teungku, hana, lôn hana lôn muprang. Tapi lôn muprang lôn ngon seunjata, deungon ulèe lôn muprang lôn. Lôn ngon ulèe lôn muprang, teutap hana lôn tem lagèe-lagèe nyan. Oleh karena nyan ka lheueh lôn himbau pertama, ahli peugah partai, lôn peugah lom watèe nyan sigoe treuk lôn peugah. Hai bansa Aceh, bèk sagai-sagai peugah partai meureutôh-reutôh boh. Saboh partai mantong ka jeuet di Aceh. Pakon? Apabila saboh partai ka jeuet, singoh peue tameukeun, tameutri, tameutri. Nyoe saboh inong lhèe boh lakoe. Mungken na udép droeneuh nyan hana mungken sama sekali. Oleh karena nyan bubarkan ilèe partai-partai ka lôn peugah watèe nyan. Lôn lakèe meu'ah meunyoe salah lôn peugah haba nyoe, lôn lakèe meu'ah. Lôn kon peue-peue maksud lôn. Maksud lôn Aceh nyoe beuteudong lagèe geuwariskan daripada kekuasaan nyoe. Masalah tamuprang, bèk tamuprang lé nyoe. Nyan lôn setuju. Lôn setuju deungon lagèe panglima di Aceh Jaya meunoe, bèk lé tamuprang. Hana peureulèe lé tamuprang. Meunyoe jeuet tamuprang deungon pulpen, keupeue tamuprang deungon mudé? Meunyoe jeuet tamuprang deungon babah, keupeue tamuprang ngon seunjata? Oleh karena nyan, lôn himbau kepada seluruh bansa Aceh nyang na di Aceh nyoe, bèk lé muprang ngon seunjata nyoe. Mupranglah deungon ideologi, deungon babah muprang. Deungon babah tamuprang, ureueng-ureueng kadang kon tanyoe nyang poh jih, gob laén jipoh gob. Deungon babah tanyoe. Oleh karena nyan meuhimbau kepada nyang na di luwa nanggroe nyoe, mohon awak droeneuh bersatu. Apabila bersatu, awak tanyoe meuleupeu jeuet tapeugah di Aceh. Masalah gob na di Aceh nyoe, na nasional nyoe, hana masalah jih. Penting tanyoe nyoe, itikeuet tanyoe mandum gèt. Insya Allah, meunyoe awak droeneuh bersatu, neubri pemahaman kepada bansa Aceh nyang gèt-gèt, insya Allah, peue nyang akan tapeubuet di Aceh nyoe, mudah-mudahan akan berhasil, Teungku. Mungkin nyan nyang dapat lôn sampaikan. Terima kasih lôn sampaikan. Lôn sabe-sabe lôn himbau kepada seluruh bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe, beutôi-beutôi jipike keu Aceh. Makna jipike dibri himbauan kepada seluruh Aceh. Contoh nyang kana partai-partai lôn nyang hana beutôi lé, meunyoe beutôi-beutôi jeuet dipeumerdeka deungon Aceh, silakan, hana masalah. Tapi meunyoe han jeuet, boh keudeh nyang keupeue. Mungkin nyang lagèe nyan Teungku nyang lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Lanjutkan, Teungku. Jroh, sigohlom geutamong dan geupeugah haba lom lé Teungku Hanif, geutanyoe rot 2 jeuem, hai lôn keuneuk tôp kan. Nyoe tinggai 15 menit tu ka 2 jeuem. 15 menit teuk, 2 jeuem. Nyoe na cara tanyoe tamong, seukilas bunoe na lôn eu nan tapi ka tuwoe. Neutulông peuturi lôn, neupeusampoe peue nyang jeuet neupeusampoe. Silakan terbuka asai beusantun, beusama geutanyoe nyoe adalah teungoh tamita solusi terhadap persoalan Aceh. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe lôn di Bireuen nyoe, Sudirman. Jroh. Lanjut. Meunyoe dalam struktur geutanyoe beureukan dikheun piton. Lôn di dasar awai di D2 Batèe Iliek, jinoe ka pindah u D3 Batèe Iliek. Jroh. Memang udah galon jinoe kan, brat tu. Brat tu perjuangan. Ha, lé peureumeun bacut di. Meubacut lé peureumeun. Sayang tu mulai ka padum thon ka damé. Hana meusidroe pih nyang jeuet keubuet aneuk-aneuk perjuangan nyang pertama, aneuk-aneuk syuhada. Hana lé sapeue peureumeun. Nyang beureukan nyang ka meumeugang na lah ijok péng si beo. Meunyoe kali nyoe, nyoe jinoe si ka padum thon hana meusapeue pih. Hana lé, hana lé seungki. Nyoe lôn kheun keu memang ka jitacok aju langkah laén lagèe peugah lé cara-cara tanyoe. Ka cocok anu. Bak lôn setuju, sepakat. Ka jeuet meunan Teungku. Saleuem keu rakan-rakan mandum deungon lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh nyoe tasambong dinoe keu Teungku Hanif. Teungku Hanif, neupahami dinoe kondisi permintaan bansa Aceh uroe nyoe harus kembali kepada perjuangan, berarti turunan-turunan MoU Helsinki nyoe lagèe partai yue tôb ilèe, yue segel ilèe. Nyan adalah mayoritas bansa Aceh nyang menginginkan lagèe nyan. Kecuali nyang ka mangat-mangat, sisa padub droe pasti dibantah su-su tanyoe. Padahai persoalan Aceh uroe nyoe nyang membuat tambah kacau balau, tambah phak luyak, karena sebahagian nyang ka mangat lam partai, nyan pih hana mandum. Nyang ka lam gubernur, nyan pun hana mandum. Nyang lam bupati, nyan pun hana mandum. Jadi, meucocok persentase nyang menginginkan partai bèk tatôb mungkin tok 2% tu. Meunyoe 98% uroe nyoe rakyat menginginkan persoalan nyoe harus kembali kepada GAM. GAM nyoe nyang harus menyelesaikan antara RI dan GAM. Ha, ditambah deungon na dukungan ureueng luwa nanggroe, baik nyan ASRF, baik nyan Gurèe Rahman, baik nyan Yusra Habib, baik nyan Musa Natiro. Jadi ureueng-ureueng nyoe, nyoe nyang harapan bansa Aceh uroe nyoe, nyoe nyang jeuet neubi saboh pemahaman-pemahaman pemikiran. Ha, jadi kiban pendapat droe tentang keinginan rakyat nyoe, semoga geutanyoe bisa tagerakkan nilai kekuatan rakyat bansigom Aceh untuk talakèe ketegasan bak Malik Mahmud dan rakan-rakan dan bak RI bahwa persoalan Aceh nyoe beutegas, beujeulaih. Ha, kiban pendapat droeneuh oleh Teungku Hanif di Denmark. Jroh, terima kasih keu ateueh watèe. Seperti jih mangat nyang peumerdeka nanggroe Aceh na bansa Aceh. Ha? Arti jih, meusé memang merdeka, tameudoa tadi. Kan tameudoa tadi. Meusé peukara MoU Helsinki nyoe leubeh kureueng lagèe lamté. Ha, lamté jameun ka muphom gata peugah lamté. Nyan tapeugah sistem partai. Jinoe bèk tapeugah keu partai, nyang ubeuet mantong lembaga-lembaga biasa di Aceh nyan. Nyan dari nan dan poin-poin dalam lembaga nyan, nyan hana meulanggar Undang-Undang 45. Meuho kan? Misalnya tapeugah ka meuho. Cuma meusé partai leubeh rayeuk lah mungkin sumpah-sumpah atawa janji-janji nyan hana tateupeue deungon sabai deungon hana lam partai. Tetapi nyang tateupeue partai nyan nyoe keuh cara pusat untuk peugöt, peue tapeugah, hubungan atawa sambung kontrak masa 5 thon sigoe. Nah, nyan sambung kontrak, nyan sistem penjajah nyan dipeugöt. Jadi, partai nyan sehingga jeuetlah sidroe gubernur. Dan takiremlah mungkin dua lhèe droe ureueng u Senayan, perwakilan Aceh. Watèe nyang ka takirem, arti jih tanyoe hana lé seulaén daripada nyan. Nyang ka nyan, nyan pemimpin, nyan ureueng nyang tuha ka takirem. Jadi, tanyoe bam dan kaban mantong teutap dalam Indonesia. Jadi, bila peugah merdeka, ka meulanggi jauh dah. Sedangkan peugah, wah, han geubi meurakan ngon musoh, han geubi meumusoh ngon rakan. Cuman saban na kalon nyoe. Peue geumusoh ngon rakan atawa geumeurakan ngon musoh. Nyoe deuh takalon. Awai nyoe watée tapeugah partai hana beutôi, jiteunak mak teuh. Mak teuh jiteunak. Tapi uroe nyoe, ureuëng-ureuëng lam partai nyan ka geujak rot likot ka peugah nyoe ka nyoe Teungku. Cuma ka teulat that jaga nyoe. Baru nyoe geupeugah. Karena pakon? Nyang keu mungkin dari saboh segi ureuëng awam nyang geubeureukom meureumpok 100.000 5 thon sigoe atawa sithon sigoe keu simangkang, uroe nyoe hana lé. Jadi ka meurasa nyoe ka kon that. Padahai péng 100.000 sithon sigoe, nyoe hana saboh rupiah lam siuroe. Peu kheueh dumnan yum geutanyoe? Nyoe tanda tanyong. Hah? Tanda tanyong. Dumnan yum bansa Aceh. Berarti mantong gét lam téh jameun. Meuseu taneuk boh bandeng antara brok dua nyan, toh gét mantong gét lam téh. Oleh nyan peukara peureulée partai, peureulée keu jabatan, meuseu jeuet keu saboh-saboh nanggroe, nyoe meuseu tapeugah sistem partai, dari partai nasional sampai partai lokal. Jadi leubeh le peureulée ureuëng, kon dum uroe nyoe peureulée ureuëng keureuja. Uroe nyoe soe paleng rayeuk? Gubernur. Teuma meuseu jeuet saboh nanggroe, dumna peureulée ureuëng. Raja sidroe, menteri, ha teupeu-teupeu, that jai peureulée ureuëng keureuja. Oleh nyan péng 70 30. Meuseu péng 70 30 gob kira, nyoe hana tatudum padum nyoe, gob nyang kira. Tapi beutateupeue, hasé Aceh nyoe cukôp that jai. Cukôp that jai. Tapi ata nyan mandum tateumé rasa apabila nanggroe ka takelola keudroe. Artinya merdeka pisah bak Indonesia. Meuseu kon nyan, cara tu. Maka jih lôn pribadi mantong lôn tem. Beutôi-beutôi lôn tem. Lôn tem keureubeuen pikeran, lôn tem keureubeuen teunaga, lôn tem keureubeuen beulanja untuk usaha dan meudoa beumeurdeka nanggroe Aceh. Gét meunan lapéh, terima kasih. Teungku Jaki, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Nyoe watée na 5 menit teuk, mungkin ka jeuet ta closing sigoe laju, tapi sigohlom lôn closing, lôn tanyong lé sigoe teuk bak Teungku nyang di Bireuen bunoe, Panglima nyang di Bireuen, jeuet neupeugah haba droeneuh siat teuk, kiban harapan-harapan droeneuh, keubeutulan nyoe na berhadapan droeneuh ngon ureuëng di luwa nanggroe, nyang lagée lôn peugah bunoe, persoalan Aceh uroe nyoe harus beutôi-beutôi tagerakkan keukuatan rakyat ilée untuk tapertanyakan persoalan nyoe, memang harus na saboh keupastian, baru jeuet dilanjutkan oleh ureuëng luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe pun nyoe harus beuna saboh komando untuk melanjutkan pun lagée sistem negara. Meunyoe ka lheueh lôn peugah, ASRF nyoe dari awai nyan adalah saboh organisasi pembebasan kemerdekaan saboh-saboh nanggroe, yaitu Aceh, dalam sistem diplomasi nyang ka sering lôn sampaikan. Cuman uroe nyoe nyang ka hana di berarti sistem negara. Maka peureulèelah dibentuk sistem negara di luwa, namun sampai uroe nyoe gohlom na. Maka kiban kemudian, ketika nyan gohlom na, maka lôn peugah, coba takembalikan dilèe persoalan bak ulama dengan tasurukan rakyat, mandum elemen, baik luwa dan dalam, geusurukan nyang saban, bèk sampai diseurah bak lôn sidroe. Watèe diseurahkan bak lôn sidroe, watèe deungoe ureueng luwa nanggroe hana suruan nyang sama, maka akan kegagalan, maka kemudian nyang iwoe hom untuk lôn lilom. Maka oleh uroe nyoe, lôn inginkan baik ureueng luwa maupun ureueng dalam beukompak. Beukompak, nyoe tajalankan saboh-saboh fase lé. Nyoe kon fase muprang, nyoe fase rakyat. Nyoe deungon keukuatan rakyat nyoe prang cit. Ha, ka geutinggai nyan. Oke, lôn pike meunan Teungku Hanif, nyoe tinggai dua tu, lôn kira ka biasa tapeugah haba. Namun lagèe nyan, lôn inginkan bak ureueng droeneuh baik nyan ASF, it's okay lah, maksud jih ASF berdiri sendiri berdasarkan diplomasi. Tapi ketika geutanyoe berdiri sendiri, nyan kun geutanyoe na kekurangan, akan leumoh gitu kan. Lagèe ibarat sabe lôn peugah ibarat dua kapai sayeuep saboh. Maka seumusti jih beulanjutlah keupada sistem peumeurintahan di peungasingan. Nyan ureuëng droe nyang atu di luwa nanggroe, kamoe hana mungken bisa. Karena nyang jeuet kamoe ureuëng dalam nanggroe hanya keukuatan rakyat. Nah, jadi nyan keuh Teungku Hanif, semoga uroe nyoe meunyoe tapelajari berdasarkan sistem perjuangan Sinambong Wali, nyoe tanyoe harus sama-sama tatem merujuk keunan, merujuk keunan bahwa ASF teuka harus na tegak berdiri saboh dan mantong uroe nyoe hana terkontaminasi lom dengan MoU Helsinki. Maka kemudian ketika sistem negara hana lé, maka takembalikan sistem negara bak Sinambong Wali. Apalagi uroe nyoe Musana Tiro ka siap geutem. Jadi antara jih minimal ASF dengan Musana Tiro nyoe harus bersama-sama, hana istilah, oh, ban bergerak ureuëng nyoe. Hana, Wali ka teuk bergerak, tinggai sambung. Oh, ASF baru bangkit, hana bangkit, ASF awai ka bergerak. Jadi dua boh keukuatan nyoe harus saling mengalah. Apalagi geutem tamah keukuatan-keukuatan laén. Maka uroe nyoe bék lé tabuka masalah keukuatan nyang kana di luwa nanggroe nyang han geutem saboh, nyang ka lheueh neusampaikan di droeneuh, tapi nyang pandapat lôn, nyang pandangan lôn, nyoe bisa dideungoe oleh ureuëng di dalam nanggroe maupun luwa nanggroe, bahwa uroe nyoe ulama, teuntara-teuntara, panglima nyang mewakili nyang hana rôh mungken lam partai, menginginkan ASF meusaboh droe atau Yusra, gurée apa kheun, Musana Tiro dengan ASF. Nyan kiban pendapat droeneuh? Nyan harapan. Nyoe luar biasa diserukan lagée nyan. Bék tapeugah nyang laén. Nyang taharapkan ureuëng laén lagée nyan cit. Kembali keunan bak sistem negara nyan lewat Musana Tiro. Karena dalam sistem negara Wali, tetap sinambong menyambung na keu bagian nyan. Oh, carông nyan, bangai nyan, nyan hana tapike. Oh, nyan tajuk saboh kursi rayeuk bagian nyan. Nyang laén dukung, kiban pendapat droeneuh? Nyang semoga jeuet dideungoe lé bangsa. Hai, sebetul jih lagée na peugah bunoe, nyang peumeurdeka nanggroe Aceh nyoe na kheueh bangsa. Watée na peugah bangsa Aceh, teumasok jamaah nyoe, teumasok jamaah jai. Ya. Meuseu seuleh, bék tapeugah ngon jamaah bangsa droe. Ngon jamaah bangsa gob tatem meusaboh dalam saboh tujuan, saboh lawan. Contoh, ASF, ateueh hitam putéh, kerja saban ngon Papua dan Maluku untuk lawan Indonesia. Dan oleh nyang ka lheueh geuuseuha, nyoe ka ulang, ka lheueh geuuseuha padum-padum goe untuk geuundang Teungku Musana, jamaah Teungku Musana, jamaah-jamaah laén, tapi sayang jih hana geuteuka lom. Ka tujoh goe. Mungkin geupeugah upaya-upaya laén, usaha laén untuk, inti jih peue neupeugah, ASF siap tadi. Asai saban tujuan, saban lawan. Meuseu nyan hana dalam tuboh jamaah laén, nyoe han saboh ngon ASF. Lagée contoh, mungkin peugah nyoe, mungkin kiban dan peugah, mungkin dan peugah, tuntut merdeka ngon MoU Helsinki. Nyan ka han saboh laju. Karena pakon? Hai, ureuëng nyoe ka 17 thon ka ijak, dan kon ka 17 thon. Gohlom geuteken nyan na geupeugah Teungku Arif keudroe na geupeugah. Nyan hana beutôi nyan, nyan meuramah. Tapi hana geudeungoe. Yakin lôn deungon meunan atawa deungon hai-hai laén, nyoe keuh nyoe susah saboh. Ka leupah narit, ya, malah ka meupeugah, meuseu jameun meu'ah cakap, tapeugah na dua boh kubu lah mungkin. Kubu GAM dan kubu MP, nyan bacut tateupeue lah. Di GAM nyang kheun keu MP pengkhianat. Tapi uroe nyoe, nyoe keuh nyoe kadang kheun kan, tarudah babah watèe rot. Nyoe ka deuh beutôi jih. Padahai MP nyan dasar GAM di Jawa. Dasar saboh ideologi dari Wali. Jadi nyoe keuh mungkin, tameulakée salah lôn peugah nyoe. Nyoe keuh nyoe awak mungkin han meusaboh. Adak na undangan pih malée muka untuk meureumpok, karena ka leupah haba. Meuseu leupah buet, leupah tajak, meuseu mungkin nyan jeuet tatrek, jeuet tariwang balek. Leupah tacok, jeuet tapulang atawa tabayeue. Tapi meuseu leupah narit nyoe, nyoe susah. Leubeh-leubeh bak ureuëng tanyoe, nyoe lakée meu'ah paleng yo lakée meu'ah. Meurasa gadôh maruah teuh lakée meu'ah. Tapi meuseu ngon musoh, adak ma geukali ipoh, nyan teutap Geumeu'ah. Teutap geumeuawa, geumeulôp-lôp piti. Ya, sabab ngon musoh. Nyoe sungguh sayang. Jadi harapan, nyoe bansa Aceh nyoe harus jeuet kalon toh nyang beutôi, toh nyang salah. Meuteunyoe saboh-saboh nyang beutôi, nyoe harus geusokong. Peu kheueh nyan Syekh Ki, peu kheueh nyan lôn, peu kheueh nyan meuseujid sidroe peungkhianat nyang ka ibeudôh harus beutôi-beutôi lawan, neusokong. Tapi meuseu kon, nyan neupeunyum-peunyum. Meuseu peugah haba, nyan cakap kiban tapeugah, bahasa ureuëng tanyoe peugah, meuseu peugah haba nyoe tiong, dia cakap. Tapi meuseu bak buet nyoe susah. Ya. Jadi lagée nyan mantong lôn harap, tapi bansa Aceh uroe nyoe ka jeuet cok sikeue. Oke. Ka jeuet teuntée nasib droe. Bék meugantung lé bak geureuda nyan. Oke. Peue tapeugah partai, peue tapeugah, bacut dong sikit. Peue tapeugah partai. Jameun partai-partai peutinggi-peutinggi GAM atawa mandum bansa Aceh boikot pemilu. Ya? Uroe nyoe ka tapiléh. Jadi jeulaih tanyoe leubeh jih, hana tapeugah lé ka muphom leubeh jih. Gak meunan Teungku Syeki, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Terima kasih Teungku Hanif di Denmark, salah sidroe peutuha dari ASRF. Nyang uroe nyoe, alhamdulillah bisa geutamong dalam siaran langsung Syeki GAM nyang rutin. Cuman di sinoe lôn closing sigoe jeuet tateubiet Teungku Hanif. Harapan bansa, uroe nyoe harus na saboh kepastian tentang persoalan kembali perjuangan nyoe lagée seunambong wali, lagée nyang ka wali peutamong ideologi kepada bansa Aceh. Nyan harapan bansa. Kemudian, saboh teuk nyang membuat bisa tameusaboh dan bisa takeumbalikan persoalan nyoe lagée harapan lam ideologi Aceh Merdeka, maka harus na sistem dalam konsep kenegaraan, yaitu na sistem negara, na presiden, na wali, na panglima, na meuntroe-meuntroe, dan na teuntara, nyoe harus na kembali. Dan didukung oleh kekuatan organisasi internasional yang ka pernah dikenal, diakui oleh internasional, yaitu ASRF. Maka oleh sebab nyan, karena na persoalan-persoalan di luwa nanggroe uroe nyoe nyang lagée Teungku Hanif peugah bahwa saboh situasi gohlom geutem meusaboh, maka dasar nyoe kheueh lôn sebagai nyang tinggai di noe hana lé tinggai di Australia, tinggai di dalam nanggroe huköm Indonesia, maka nyang jeuet lôn peulaku, lôn himbau mandum bansa Aceh bansigom donya kembali tapeugét aksi untuk menyatakan bahwa 17 thon MoU Helsinki nyoe berarti hana lé lagée perjuangan awai, disebabkan karena gabuk ureuëng ngon partai politik, gabuk ureuëng ngon nan KPA, sementara nyang damé antara GAM dan RI. Nyan kheueh harapan daripada bansa Aceh, maka di sinoe meusigoe, karena na droeneuh, nyoe peureulée uroe nyoe bék talupakan nyang ata awai lagée bahasa droe ngon musoh jeuet tameuawa, pakon ngon droe teuh han jeuet tameuawa, nyang sama-sama saboh misi, saboh visi. Ha, jadi nyoe kheueh, meunyoe memang nyoe cocok, tulông neuduek rapat uroe di luwa nanggroe nyoe untuk taserukan ilée keukuatan rakyat nyoe, baik nyan TNI Polri, teuntra-teuntra GAM nyang mantong gagah-gagah nyang hana dipeuduli lé, TNA GAM, TNA Inong, pasukan-pasukan nyoe, nyoe tapeusapat keumbali lagée sot untuk tahimpon u mandum uban Aceh nyoe untuk tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak bansa teuh bahwa uroe nyoe nyang na MoU Helsinki nyoe u mandum hana lé makna bagi geutanyoe, karena nyang cok manfaat tok ureuëng padub droe nyoe. Lôn pike lagée nyan Teungku Hanif. Demikianlah lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.